Ya. Eh, that's why. Ndi bɔrila di na ndi bɔrila Sakina. Oh, Sakina. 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 Yim na bi bɔra. Nan ta addu'a. Eh, kwakwa? Kwakwa, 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 kwakwa. Ai. Ti nyam ta, eh, ti nyam ta. Kwakwa? Eh, Zɔri. Eh, nyama, eh, Zɔri. Kamna. Kamna! That's Wolu. Aka hankali. A yin ka ni kuro kana bon. O biɛni. N ti aka hankali biyo. Bin kɔbigi nya. A shi ku kpɛra yili dundɔŋ ni ka ninkurigu ʒiya ka ni ʒiya shɛm ŋɔ. Hali yili ku pala yili ŋɔ yi dana. Bo n-di tu ni a niŋ. Ka a chaŋ la a chim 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 kpɛra. An kpalim sundu shɛli piɛbbu ni maa, hali o pɔha gba a ni wum. Sundi maa fala a hankali n-ŋari a tiba ni a nyahi zaa. O pɔha a ni wum. Eh? Nyama, yiɣisima m bia, yiɣisima gaafara. Khadija, Oh, daɣila nyini, nyini, nyini n-wuhiri dee Sakina ni Dagora kpɛmla boli ŋɔ, bebo? Mani n-wuhi o, dama m bia. O mi ni kpɛna mi o puhi ma ka yɛn o bɔra Sakina ka n bolo bee shɛli. Ka di yaa nyini nyu kom duɣu. N bi bɔri shiriku, n bi bɔri zamba. Di labisi ma nyaaŋa. Wumma, ma, hali ya mali nyini ko o kpɛna ti malila kokua kokua ka a mi gba doli o yila bee o. O mini o ni shiri ku zaŋ baɣi tab shɛm ŋɔ maa ku lihim ba, bɛ bi ŋmanila jɛbihi bee shiri ku dɔɣi bia shimiinga, ka a yɛn niŋ ma shiri ku labisi ma nyaaŋa ka yɛn niŋdi yɛli. Zambala ni m-bala, buyi m-bala, ŋun bala daa lan kpɛna ti bɔra. Alija mani, mani, mani nyɛ zambala la. Chamiya, yimiya, naan labisina. Hɛ, nyin Sakina. A ni niŋ a barika niŋ m bia ŋɔ ni. Arija, a ni mali binshɛɣu wuhiri bia ŋɔ maa, di shiri nyɛla hal suŋ ka a mali wuhir o maa. To gbiba, yaa gbibi ti nya. Man kul yɛn gbibi mi zuŋɔ n-gbibi biɛɣu ni, dama n ku piri maa zuɣu n-niŋ m bia zamba. Ka doo kpɛna ti bol o ka m piri maa zuɣu n-yɛli ni o di yi. O yi di shiri kuli bi yira, kum naan ku ku ti yili ŋɔ. A mini la sundu n-nyɛ dibu yɔɣɔ. Di pa taali, soya ŋun dee bi kɔŋ. Ti nyɛ tab paya. Di shiri nyɛla n ŋɔ biɛhigu ka a mali wuhiri a mali wuhiri bia ŋɔ to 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 nyin gbubi lala ti nya Khadija ka naɣila ʒiri naɣila ʒiri wa. Honey. Honey. Yes. I'm not late too. Nama, nama. Nama chana. So yeah. So come to Empire. After 12, ni lab na. Okay. Yeah. Say that. Naanzo, n bo shitɔɣu ŋɔ maa pam. Maa mi n di ʒi kpe viɛnyɛla. N bɔhimi hali ti baŋ kpe maa, n di yɛn barigimi. N nabi. To amaa ka saha sani ŋɔ maa n di viɛli paa. Ai, ai, zuɣusaa zuɣusaa n kuli nyɛli. Saida, Naanzo. Alaafee ka n kana maa. Naanzo, kokwa kokwa, ami kokwa yɛla bɔbba pam. Jenda ka ŋuni yaa nyɛ kokwa? Abba Saida, a kuli n bɔri ni n yɛla ŋun nyɛ kokwa. Ai, a doo, man yɛrila Sakina. Oh, jenda ni ʒiya ŋɔ. Kana Sakina ka a yaa niɣim booni ni kokwa. A ma laa kam, laa kam ka o yuli booni. Naanzo, alaafee paa ka n kana maa. Domi a kana ti lihi Naanzo, Sakina yɛltɔɣa maa m-bɔŋɔ. Domi bɛ yiŋ maa, a ku tooi kpe bɛ yiŋ maa puuni. Nyama n daa chaŋ nimaani dahin shɛli. Di daa ti di daa ti yɛn leela zabili m mini o ba maa susu. O ba maa kuli bi bɔri ni so kpɛna ti buhi o yɛla. Di zuɣu ka n di n di n lihi eh, Dagbamba mi n yɛra ni so n-si ti taɣi tia, yi mi gba taɣirila doya. Eh, di ni niŋ shɛm maa di tu ni ti zaŋla ninneesim kpɛhiri ni. Jenda jenda. Yi zaŋ a bahi tooni. Nyin ni tooi kpɛri ti booni o tiri ma na bee n-yɛl o ni bɔri shɛm zaaha, ka m min o biɛhigu maa ka di labina, domin bɛ nyar o. Jenda ba, n zo o tibili di kpɛm pam. N yɛr o pam, di pala m bi yɛr o muhur, amaa ninsal ni doli ka a ku yɛl o yɛlimaŋli. N yɛr o pam, m mi zaŋ n yɛm zaa n-kɔhi ti o ka o zaɣisi ni ŋun dolila o ma yɛtɔɣa. Ayo, wula ka yɛn niŋ ka n ni tooi piri n laa zuɣu n-ti woligi o mini o daŋ? O bi wumdila so yɛtɔɣa. Din chɛ ka man gbaagi m maŋ ka chɛ o, a yɛn ka lan chani o sani. chɛro ka shɛli zuŋɔ ŋun bɔŋɔ biɛɣu ŋun bɔŋɔ n kuli gabiri ginda Ai ka ninvuɣu suma ni ami man nyɛ sali ni doli yaa ka a yɛri ka o zaɣasi ŋɔ a vurila a maŋ ka chɛ o dama n ku dola ka bi ti kalim gba pahi a ni bɛ tuun shɛli maa ni anya wula kanya domin n di yɛli yɛri pa nyɛ ni so so n ku tooi deei so bi wula kanya dini n chɛ ka man bilan chɛri o sani maa n bilan mi ni yɛn niŋ shɛm n yɛri o pam ka lan bi yɛri o n mi ni yɛn doli yaa bi ti n zaŋ ma puhi o ni ba di zuɣu yaa nyini kuli ni baŋ a yɛn niŋ shɛm Oh, bee wula ka nyɛ nyini kuli ni baŋ a yɛn niŋ shɛm Naanzu yɛtɔɣa ŋɔ maa mi muɣisi ma pam to pumpɔŋɔ to mo ba maa o bɔri ni o yɛn ni o ninkuuni to n gba ma ai ma ti ni nyɛ boys boys ya ŋɔ ma mi ni yɛn zaŋ o doli ai so yɛn yɛla sayida ma mi ni yɛn zaŋ o doli kɔna shɛŋa n baŋ ni yɛn niŋ o shɛm n gba niŋ n tariga ya ma maa niŋ a tariga. Come here. Dole. Dole mana. Yini biɛɣu chana. Ai, n baya, nyin bin nyɛ zamani niŋdi maa. Oh, a papi n bala. Ka sa yi miri a yirimi. Oh, papi, samani maa ka zuŋɔ kul n tiɛha mi ma mo. Mani yila B13 na tini be ina Bwala group. Kama sama niŋ na kama yɛn zuŋɔ kuli ti ŋɔ. Ha. Ai. Ŋɔ zaham yo. Nyini n bi yɛla ninvuɣu yoya ninvuɣu laɣashibsi ŋɔ yili ŋɔ kpɛbu maa na yɛla. Baba to na. N bi yɛla naari chaɣa yili ŋɔ laɣashibsi ninvuɣu yoya kpɛbu na dundɔŋ ŋɔ ni. Ka ninvuɣu yoli nyɛma baba yuli ma viɛnyɛliŋa ma ninvuɣu zuŋɔ yi B13 na ka be ina Bwala group jilima. Ka di laba ti pa ka nya. Chama. N waya dahaŋ dali ka an chama shi kuma tibu wula. Ma yɛli mo viɛnyɛli. Nyɛma di saɣaya paɣa n suɣulo nyɛma wula. O biɛli ka doo yili ŋun ʒi ka o doli do yino ka o nɔɣa mi ya. O biɛli di doli ŋun yi bi dola wula ka ŋun yɛn niŋ nyɛ o dini tiigi. Oh my God. Wula ka o yɛn niŋ nyɛ o dini tiigi. Hadija kara ŋɔ niriba ko o ku n chaɣ bi kpɛri na ŋun bala la lala n daa lan bala ŋun bɔŋɔ yaa nyɛ ŋun bala ti kpa tikpara buɣu zaŋ yɛ lala. I am better than him. Di zaŋdi so maɣasiri ma papi. Papi naanzu yuli ma viɛnya kama mani bɛ chɛŋ maa naanzu a di mi n jilima ni darisa ni n ma. A bi ŋmaligi kpɛ duu ka ʒɛ nimaani ni laba ti Nyɛma pa ti ka nya. chɛ ti chɛ duu saya. Ti chɛ ŋɔ maa ni zaŋ o chɛri maa sa so ŋɔ ka. O bɛ yɛn ti duu shɛli ko n se kpɛ man ni bɔri shɛli dini yɛn ti chɛ. Gbubila la ti nya. Yɛsi ba dɔrɔ kpɛma. Na tamasim. Na. Sangula n Wula n bala. Naanzu de de walima jiya nyɛma kam na ni ti zaŋ gel ŋɔ maa kan kana ni ti zaŋ o chaŋ n daa chaŋla B13 ka kuna a bi wumdi ina Bwala ina Bwala to tinim nyɛ ina Bwala international. N bia man yili ŋɔ n bala. An zuɣu kaman zaŋ o n yɛn chaŋ zaŋ o kuli ti dee n ti ŋɔ ka ka popi ŋun po taati walima jiya ni ma o ni tooi sabi an daa ku nyɛ o maa. A ka jɛ di saɣaya. Thank you. Dɔrɔ kpɛma yɛ polo k'o yina. Feel free walima n jili kaŋ na ti chaŋ. Yɛ polo k'o yi zuŋɔ maa yɛ polo k'o yina. Buama Hadija mi Kama wula ka yɛn bɔhi ni. Sakina yɛ polo niri n bala. Ina Bwala. Fo maa noli. Sakina yɛ polo niri n bala. Kafura B13 ko yina gbampiɛla tiŋgbani maa. Ai. Kara o kana ti yɛrɛ tɔɣa shɛli maa a so piɛlli o yɛli. Di piɛla. Dama n ti Da chɛw. Oh, abba da chɛw. Zuwari mali zan na kpi. Ah, ta. A yɛrɛ yɛ k'a yina. Oh, B13 ina Bwala. N ŋɔ maa ka a ʒiya bee ni ku yɛ na mali zani maa ka a niŋdi shiya maa. Mali zani sheegi ŋɔ a kana yili ŋɔ ti niŋ a taa ni ko bee a taa ni bia maa waaju bia n bala. Ba to jiya. Chama waaya turu wanga. Mali zani sheegi. N-waya. A tari yili yili ŋɔ. A bɛ tila tɔbu na yili ŋɔ Tɔbu kula kɛna. kaman wula. A yɔ kana bɛ ŋɔ ma ka di bɛ ka chiro ko bɛ yili ŋɔ. Lala ka di bɛ ma. Ko sɛba kam bɛ ŋɔ yɛn zaŋ ma la puri. Yaɣa yɛn o zaŋ ma na. Kana yi ŋɔ zuɣu maa ni o ka ti Mani zaŋ maa. n-guhi mani n-guhi dama mani n-dɔɣim bia. Yi ŋuni dɔɣi bia. Mani ha dita mani n-dɔɣim bia n kuli chira a koi. Ka di jɔri bɛ ka de kpari wala la. A Ana tiri bia maa yi turi maa ana a tiri bia yi maa turi maa ana dɔɣi bia. Yim sheegi ana bia yi ana dɔɣi. Bari o niŋ ŋɔ chɛ ka di paama. Nyama. Labina labisani. Nyama. Labisani maa ni sheegi nya. Mama. Ka jim maa. Ka sheegi a so yɛri Bi ka jiri bi sheegi. maa laha mali ma chɛ ti de n ti tum ni bɔri shɛm ŋɔ mari nya a yɛn na zaŋ o chaŋ Nyama. ti lirigi Chaɣa ma. n-kɔha. Ka jim maa. Biɛɣu ku nie n ŋɔ maa nyɛli. N yɛn yɛli ka di jɛ ni di jɛ ni o bihi n viɛla. Naawuni ti ni viɛli ka bihi maa viɛli a bi yin baŋ ma. Ya ki nya viɛlim naa gun zuɣu di di pili n viɛlim bɛ naan kali ma pahi yaɣiri ni. Ya ki nya viɛlim. Ni yaɣiri. Yi niŋ ka viɛlim ni dahin shɛli. Arija bɛ kala ka n yɛli ma. Ka n ku ʒe ŋɔ ka kalima pahi yaɣiri ni bɛ n biɛli. To ku lihi di daŋ maa puuni zaa ŋun zaya ka n ni sa shɛm ŋɔ. Bɛ viɛlimi ka dɔɣim bia ka o ŋmani ma bee ka o. Aa ka di daa nyɛ alama a daa chɛmi ka ti zo ni o zaŋ a n lɛbigina. N biɛli n ŋɔ hali n kuli ŋɔ di tu ni bi ŋɔ shɛm ka ti dɔɣi bihi maa. Baba A bi yin baŋ ma. di shɛm to naa ka bɔri ni mo n ŋɔ dam maa. Ko kamina. N baba pa. Bɔri shɛm. N ba fo. Ŋɔ ma ka ka bɔ di shɛm. Ŋɔ ka bɔ di shɛm. Ya ti shɛm. Ma ka bɔ di shɛm. Ya mino naa ka bɔri ni mino ŋɔ dam maa ye. Wai wai. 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 N di kuo bɛ naɣila chɛmi ka bi chɛ ko shɛm. Nyama ti ku chɛ yili ŋɔ taɣa naa mali ti naanda. Nyama ka chɛ bi ŋɔ bi ŋɔ nini anya. N bia nyɛ paɣa ŋɔ so yɛn bala. Ŋɔ ni bihi maa ni ku nyaɣasiri shɛm maa so yɛn bala. Ayi ka shiri ka So yɛn nya. Fo Naawuni shiriku n-nyɛ n kunya yi daŋ maa zaa. Tini nyɛ shiri. A bihi maa ni zaa Sakina kpe bɛbi di. A ni zaŋ ba kpe ka o leei ka no bihi maa. N bia maa kpe bɛbi di. A mali bia. Ari nyɛ. Ŋun taa bia. Ari nyɛ. Ye ŋun taa Ka so bi ŋɔ gili anya a bi Ŋun mali ti bɔɣa maa. A yi kpuɣi n yɛn ti labi. Chɛbɛ du. Chɛbɛ. Laa ka chɛbɛ. Sheegi to bɔ din bali ka ka n go finga. Bari kuma a nya pa ŋɔ maa a bi bɔn kuwa ma ni mali tɔ shɛli tiri a ba ba a mi paɣa yi tɔ bi ko ti pa bari tɔ ka di nyɛla a yɛrɛ tɔ ŋuni ŋuni mali yɛtɔɣ shɛli ŋɔ yɛn yɛli ka di zani to so yɛn bala so yɛn nyɛ o ŋuni wuhiri ni bi kamina ti zaŋ bihi maa yima ka waaju bihi mi n bala ka waaju ka ti bina na ka ti deei ba na a bi yin baŋ ma Ka zaŋ bari bihi mini a no bihi maa ka bani n bala. Ah! Ka bɔri n bihi shɛm din. a nyɛ bia ŋɔ maa tom A pa chɛli ka maa. a bi mi binshaɣu ma tom bia mɔɔ Wei nya bia. kuli maa yiŋa Wula nya a pa sheege yi kuli maa yiŋa a pa sheege to yi kuli maa yiŋa aa ka ba da bɔɣi Sango. n biɛri shiri tiba Sango. chɛli kpɛri kpɛri ŋɔ yaa tiba ka chukuru ba ŋɔ nyɛma Sango. Shɛm fɔŋ ni ti Chɛli nyɛ tiba. ka n yɛn zaŋ shɛm. Lala ko zaŋ bɛ ma yi. Di garigu. mani garigu mani garigu A shɛli ŋɔ. mani garigu ŋɔ ari mali paɣaba ata o sheege ta ŋɔ tari ka kɔn paɣa bɔbi maa To ka yɛn yɛli wula. a nyuli paɣa yi ku mali nyɛ ti so yɛn bala A ku tooi tum ma ni. a pata ka dirifu di ka yɛ ni yɛrɛ to a nyina pata ka dirifu ni kuli maa yaɣa ka chɛ ti dabali Man bi chɛn maa shɛli. yɛrɛ ti ba dabɔ ka ti mali a chɛna Man bi ka chɛn ka shɛli. dirili Man bi bin chɛn kulisi lana ka ka dirili bin kulisi lana kuli maa yiŋa maa ni sheege nya kuli maa yiŋa ma ni kuli Eh, tuma a biɛla ka ma ni kuli An zaŋ li niŋ. Chɛ ma ka n pu ka Zaŋ a kulisi ŋɔ jinjam na. gaŋ a kula a yiŋa suuna yɛn dina amila yɛn dina tama daadaa dina zaŋ a jinjam gaŋ. Bɔ ka a yɛn wuhi ma nyamma bin chɔɣifu jinjam gaŋ lana tama daadaa jinjam gaŋa amila yɛn jinjam gaŋa suuna yili jinjam gaŋa zama chɛli ku laɣim yaŋɔ ka a yina jinjam gaŋ maa ni kpari gaŋa. ma ka yiri shɛm maa Ka mani to a nya binshɛɣu naɣazuri mini yɛn niŋa binshaɣu n biɛri chɛ ka a niŋ na a niŋdi yɛltɔɣa shɛli ŋɔ ma mini yɛn niŋa shɛm ti ku gbaaga dundɔŋ maa ka ti gbaaga shɛhi ti yimi kuli a yiŋa a yɛ ti ka a dirili a kuli a yiŋa Eh, chɛ ma zaŋ ba da bɔɣu ŋmɛri nyɔɣu la. Pilisi ŋɔ la a nya A ta wubigi yili jaɣali maa zali zali maa bɔɣu a bi niŋdi li. a dab dɔɣu pa bu nunu bu yɔbu yɔbu ka na ku ʒɛmi kam nyɛma sɔhiri shɛm N dahi maa bi mi pa n lo bihi. nyɛma ku sɔhira Bi mi pa n lo bihi yaa bi pa n lo bihi. Lɔra bihi mini gbinya bihi. Chinchirinsi di nyirim di dihi ŋɔ a nyɛba bi ka kɔre. Dahi ni daa ka doo yɛn kpɛna a yiŋ ti saagi a bihi maa. Mani n dɔɣim di suma ka dabba laɣiri ba ka di naan biɛriya ka a zaŋ ba ti ka a daŋ ni n ŋubi. A fo kana nyɛma n ti tuma a biɛri maa din ka o niŋ ba lee nyini. Hadija n jefiri. A zaŋ ma n-ti ti a daŋ ni bɛ ŋubi o. Naawuni zuɣu a mini o zaa yi chɛ ma binshɛɣu yi ku tooi niŋ. Paɣa maa nini ka chani mini n bihi. Hadija ka naɣila shiri. Nyamla dol o do ka ka a diri o. N ka yɛn waha. Hadija ka naɣila shiri. Ka naɣila shiri. Gbubi ka a ti nya. A nya. Saya, ka tuma be wula? Tuma ŋɔ di viɛla. Wumya ni goli ŋɔ maa din bi viɛli sa. Lɛba, amiya ma dina ku kpema yan kuma maa ni kama ya yɛn kana chɛ ka madam. N bi bɔhi baa Ko kpɛra tan no ti da ʒɛri. Yi ko lera nyɛ mɔli tuma kan pa. Laa n-nyɛ. Ka tiri de. Dodo, ya baŋ daa mali ŋɔ maa. N daa chaŋ tuma ni ka bɛ yɛn niŋ de. Ne ne ne. Ka mi ni ni je pa. Ma n ku mina de ŋɔ saha kpe ka a vo. Insha Allah ka di viɛli pam. Kɔhimma ŋɔ ku viɛli ti. Ka wula? Oi, ma yɛltɔɣa yɛltɔɣa n yaa ʒima na. Naawuni zuɣu Yisa Yahaya a bi fama bahi n ti ko n kpila dahin shɛli. To mi n de bi so ni laɣim ma Sakina. Sakina. Kuwa kuwa garan. Ai. Wula na wino. Wula ka yɛn niŋ wino. O ba ŋɔ yɛn chɛmi ka n wino. A ku tooi kpe yili maa. Naawuni zuɣu yi chaŋ ti yɛn kpe yili maa ni wahala shɛli ni niŋda. Dahin shɛli n daa baɣani ka bi ti kana ti gbaai ma ka mini la na ya. Naawuni zuɣu n ku tooi kpe o ba maa ninkuuma hali n ti gata. Nyama. N tɔɣi yahi daa hali yɛli ma. Naara ti n kpɛri puuni. Naawuni zuɣu ni ka ti guui yɛli niŋda mi la kaman de baa ni kpe yin yɛri ka bi dabiri binyɛra. Ka di nyɛla ninsali ka bi dabiri shɛm maa. Wahala shɛli ni dira ni n yɛla a ku pa. Ka ni ya a ku tooi mali yi kpɛrila ŋɔ. Domin mi ni di hankaya maa di garila taba. Insha Allah. Di zuɣu n di bɔrimi yaa ka tima hankali shɛli. Ni yɛn mali kpɛri yili maa ka di kama muɣisigu domin ma hankali zaa naa. Wumma din ka yɛltɔɣa shɛli. Yɛli n ka yɛltɔɣa shɛli a nya ma ni bɔri ni yɛla shɛm yaa n kpɛ paɣa to nyɛma dira kpɛ o yiŋ maa nya. N dilan kpɛ. Dira kpɛ o yiŋ maa. Ka niŋdi wula n nyɛ. To chɛ ka n yɛla binshaɣu a bin kpɛri o yiŋ maa ni ka n mi nyɛro. Lala. Ma pa ŋɔ naa ya ka n wuli lala ka man daa niŋ gobba ni daa ku kana dini ŋɔ maa a ti ma ni wuma ma ŋuna gora min zaŋ kpɛm tɔn tiribila o ni tɔm. O ba maa. Ka so ti tiba piraŋ maa ka gori ni piraŋ bi. Piraŋ bi. Ni yusi la dira. Gba. Dira. To na kana. Gumba ka yusi la ya. To. Ka yusi la yɛla ka bila. Ka ti na ka maɣam yɛla. Gɔma n di nyɛ di. Ni ŋɔ Naawuni n guma ma. A nyɛ din bɛ shɛm maa. A la chɛm ka a kpɛ yili maa. Di la kpɛ yili maa ni. Man dilan kpɛ. Di la kpɛ. A yɛn niŋ shɛm yaa. A la ka yin zaŋ de yi shɛli din baɣali la. Aba. Bee ti ku N ba Montana ni yiŋ maa ni. To ni maa yaa di waɣa. Di to ka ti yɛn niŋ niɛm gɔri shɛli ŋɔ maa ka di kuli bari. Zanimi de ma jɛma takoro la gbuni. Bi yiŋ ma jɛma. Ŋun chimdi maha maa. Maha maa hee o takoro maa gbuni. Ka kuli nyɛ kaman kuli yaa. To. Kama din ku sa bee a ka ku barigi ŋɔ pa kpɛri. Ka ku zani yaa hee. Ka ku zili lu pili ŋɔ maa din ku lu zim. Bee yɛli yaa wi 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 la kuri maa wi wi la kuri maa. A gba bo bi maa yɛli yaa o chaɣ yi ti nyɛ ninvuɣu so ŋun la kuri ŋɔ. Di saha maa yaa o yina ka gba maa bi. Ka kuri ŋɔ bi bari ya di kpɛ ka di gbaai so a gba lihirimi. O yɛmaŋli de de. Di ba pam. Ti ka N zaŋ ti kpɛ ka o diri bindirigu ka di la kuri ŋɔ maa. Ma ni yɛ bi yiŋ maa ni nyɛ mɔpilli yili maa. Aba. Ha nyɔ di mɔ yi ku lu mɔpilli zuɣu maa bi ku baŋdi binshaɣu lu di zuɣu. Bimbaŋ. To amaa yɛli shɛm maa di viɛla a yi chɛŋ yaa n yi nyɛ kuɣuli ŋɔ. To a ŋɔ di ŋɔ. To ku yili ni kpakpa nyun chaŋ ti bɔ maa di chaŋ zuɣusaa n ku yina bɛ dundɔŋ maa ni paati. Wasan. Zuɣusaa maa gombaŋ ni ni yi yambila ama kafin ka chɛn niŋ la shi ka mini o n ʒini ka yolo zakira a ti ku nyɛ ka kuɣuli to nyɛ n baŋ maru man la Oi! Wallahi ya. Tole jama. Oi, oi. Ni kuma kullu na je. Wa! ya Ihi. To baŋsim ŋuni yaa. Di bela tabi mi. Kuumi ginda. To sɔŋɔ to try to jɛri ku jɛri to wa sɔŋɔ try la kai. N zuɣu maa ya. Ai baŋsim ka ya wa. N kurima saa na yiɣi nya. Guma. Nyama. Man daa mi chaŋ bankini yaa. To. Guma. Man daa mi chaŋ bankini. N ku jɛba yɛltɔɣa yaa. Ka kur ka paɣa daa Ma ku kpɛ maa ni a irin wani maa kama ya na kai yo. Ka pun o n zuɣu maa daa zaɣ shɛŋa yɛla bi viɛla. Kuma jɛn je kira ya domin bol ma sa ya kan paɣa kama. Yan je ka ka ya mi. An bu na nyula ka zuwa. La Agba yo he bol ni. Ma ni wu shɛŋa gba n lahi jɛ moli. Ma ku n kpɛri maa di zuɣu naan ti saha. Naan larigiya naan niŋ abarika. Ai ban la am ku gba ku ba. Yɛli lala niŋbu ka n kpɛri ŋɔ. Naan kpɛla n kala guli n naan saha. Kai n zuɣu mali ba zuɣu. An ku yana ku jin gobe. Wannan wannan mu gura. Ne to yayi ne bra karjin da ko ko guyina. Kai kuran ala karwi ba. A ko no nwa to an yen pa ma. Ka o man ni to kula. N do bi to ka bi ko yi karnya dai. Bi ko yi karnya dai. An zo le ga pa. Nyama. A pa ma ra no la banza ala an to nyu to zo no la ma ndo ndo bi ma kan wote yi kar biara. Nyama ni kuru be. Chaba. A nyɛ yɛltɔɣa maa zaa di kpalim kpaa ni di nyaɣasi Naawuni zuɣu ma mi ka a sani ka di yɛn yi. Kaman wula? Ka wula ka nachimbili shiri ku be kaman ni be shɛm ŋɔ ka n yɛn bɔra ka ba ŋun yɛn gɔri niŋdi weewee shɛli maa mi ni kaman o niŋdi shɛm maa di bi tu ni o niŋ lala. Ai kai A nyɛ Ni ba ŋun yɛli ni zambala n bala maa o jɛla ti nyam ma. Naawuni Daa ka o niŋdi kam maa o tim ku nyɛ ma ni niŋdi o shɛm maa. O ni niŋ shɛm maa bee o Naawuni zuɣu o niŋ o shɛm maa n po Naawuni because man ni ʒiya ŋɔ n ku tooi yɛn yi B13 na n kana ti join Inakwale International Group competition ka wula so ka ŋun maa zaaha ka ninsali yɛn bɛ ŋɔ ka mali lala chances to move in international. Ai, Sakina, wa'azi ti niŋda. Eh? Eh, a bi yɛli. N bi yɛli wula? A bi yɛli. Dɔkuɣu n-nyɛ ma. A tumdi shɛjɛtali paa. Banza mutumi. A ti na man nyama man ni Banza mutumi. La bɔhi ka bi yɛli ninvuɣu so ŋun a ni yɛri ŋɔ maa. A Lema bɛ yɛli a ti a mi ba bo Naawuni zuɣu maa ŋuna n-chaŋ ka tiŋ Lema a ti na viɛnyɛla ni a ti na nyama ba ni bu ni bu n-gbarigi a kpe zaa n kom bu mi vu a kpe zaa. Lema viɛnyɛliŋga. Shɛjɛ. To a ti na ma yɛn destroy ya mi. I am the destroyer. Shɛjɛ a ŋmara ma je. A tooi vɔma nyini a tooi vɔma. Shɛjɛ tali ka a yɛri ba maa. Shɛjɛ tali ka a yɛri ba maa. Zɔri. N saɣi bi mi ma yɔ. A ti na a gbam kpee. A ŋmari ziri pam. Lema viɛnyɛliŋga. Ti na kɔhi na ŋma bo. Chaba. Lema shɛjɛ. Baa. Dan tuuri wa. Wai man jɛ zuɣu maa na zuɣu. Ta doli ka a yɛri ba maa. A mi lala. I bi tiri jina bo. Nyini. Di vari mu tola. Boki bo nyini. Ka bori kpe. Eh? Dɔkura man tim ma bin tɔ. Ka bi taɣa zali ka ʒɛya bibu. Ka ma sahi tiba ka bi ŋmara ʒiri ka ʒɛya. Vamia. Vamia. Baba man ŋuna a tuɣili ti maa. A bi fɔ vamia. O tuɣilim ti. O tuɣilim ti. O tuɣilim ti. Vamia. Vamia. Ni ma la yahi. Vamia. Zama, zama, zamia, zam, zaŋ o bahi. Zaŋ o bahi. A ti na na to lu ma yo. Atene. Hey, n bi bɔri yɛltɔɣa ŋmɛmi o tapaɣa ka o ŋmɛ a tapaɣa la ka n bɔra. Ai na zu ka a yɛn ti fam ma ti fam ma. Ka a luhu. Eh? A luhu. O gba bi luhu ma. Dɔkura ma vi ka a dihiri ma maa. A fɔlɔ ni liba tapaɣa shee Artana ay nyam yo. A mi la vi. Labi ya tab tapaɣasi. Yɛli labi tab tapaɣasi wi bi wumdi yɛri maa. Hey, ka laa kan yɛri o maa. Bi yɛn a labi to tapaɣa. Chani ma. La bɔ ma yɛn lab ma. Gba nyom. A gba ŋmɛmo. Waay! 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 La ka ŋmɛ o maa. La ka ŋmɛ o maa. Waay! Ay! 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 A ma mi biɛla ka ŋmɛ o. Ay! Ay! O jɔ yɛn kuma bɛ o. Ne ye bi ne ye bi tɛ ti na ka kuna le zuɣu n'a zuɣu n ti kpara o maa. Man ka ji kabira sa jim ti kpara o fɛ la. N'a ye ji ko ne ŋa kɛ. Waay! Ne mi ne mi taba. Ne ni mali la yɛli. A bi kpɛ n gbaago ka niŋdi a nuli bi shɛm maa. N ŋmɛri ka n paari ba. A nya ti o su ŋmɛri bɛ. A bi ŋmɛri ka di kpɛri o yaa. Waay! Yay! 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 A nya chɛ ka bi niŋ ma niŋdi shɛli bɛ o. A bi chɛ jɛri maŋli. Chuma! Shege! Ka sabo bɛni. Ah, bɛni. Alaafee. Alaafee. Alaafee ka pa alaafee. Niri ku yirina. O, yin ka bɔri ka kana. O, n bɔrila a ti zo jɛnda shee. Kamani yɛn ŋɔ o n be sakina yiŋa ka yiɣisi n chaŋ sakina yiŋa. Man paai sambani maa ni ka ti ku kumi ka saala. Kam bɛn je binshɛɣu din niŋ sambani maa ni la, ka di nyɛla Naa Jahannam mini Panta ban kana ti sabi sakina zuɣu ka sango yina ka bɛ kol o ba piri sango ni. Bɛ ni kol o luhi ka guui ka ka bɛ zaya ni bɛ suhu ni yiɣisi yiɣisi shɛli maa, bɛ ku lan nyɛ doo sakina sani. Di bi lan nyɛ doo kam sakina sani ni bɛ ni bun ku doo maa, bɛ ni bun ku lala doo maa, ka di saɣim ma n suhu pam. Ma ni nyɛ zama maa shɛm ka nyɛ bɛ suhu maa ni yiɣisi shɛm maa, ka n ku ŋoli yi nyam ma n-yɛli bɛ baŋ ni man di pun kanila nimaani la gba. N guuna ni n ti yɛl a ka a daŋ yɛl a ti zo jɛnda ni o ku miri ka o napɔŋ ti vuui yili maa. Dom ni nyɛ nyari shɛli nimaani maa, a ni mali asim ka nya lala o nyam, a ni kana ti yɛl o ka o daŋ zo yili maa ka pa lala di bi lan nyɛ doo sani ni bɛ ni bu di so ka n yɛl a ni a yɛl o a ti zo jɛnda o miri ka o napɔŋ lan vu Sakina ya. Bɛ ba lɔɣu gili fɔŋ maa zaa n-gbibi dari ni bɛ nimbila yi pali Sakina mini doo ni bɛ ni ku lala doo maa. A kpaŋ a maŋ pam ka a ti yɛli ma maa, a nya jɛnda yaa? O tibili kpɛmmi, tibili kpɛm pam ni ŋmani wɔbigu gbam. N yɛl o n lan labi doli mi o yim bia maa yɛla ni o zaɣisi. Lala yili maa ni, man pun bi bɔri ni ti kpuɣi lala yili maa ni bia. A nya ni o mali o yi kpɛrila so ka o daa wuhi o ni yɛn niŋ shɛm n-kpe yili maa ni. Yili yaa m-beni ka a ku tooi kpe yili maa ka nyɛ shee bi wuhi a la a yɛn doli so shɛli kpe yili maa puuni. Di bi tu. Ni shee o yɛn kpe ni shee o pila kuɣuli ni n-labi dundɔŋ maa puuni. Kuɣuli maa yaa lu bia maa ni baŋ kamani ŋuni n-kana maa ka yina. Ka di bi niŋ. Ka n daa yuli bia maa ŋun ma maa pa paɣa m-bala. Wula ka a kuli yɛn beni ka o bo ni a yi dani ka o paɣa pahi a zuɣu ka kuli niŋ kɔŋko ka a yi di maa yɛn gbubi? And then a yi kpuɣi ŋɔ bia, a yi kpuɣi paɣa ŋɔ bia niŋ a dundɔŋ ni a ku lan tooi bo paɣa puhi o. O ma, o ma hali ka o yɛn di zuɣu ban bi bi bɔri ni gender kpɛri lala dee bannim yɛla ni. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛli a ni kuli yɛli o maa kuya ka paɣa pam a wum o di zuɣu o yi labina yiŋa o yimi. Ni yɛlo ka puhi zuŋ ti yɛliŋga. Pahimi o zuɣu ni viɛnyɛla. Naa tuma pam. Maa ma ka yi. N bɔri ni n chaŋ la bɛ office a. Lala bɔ. Di ŋɔ di viɛla. Di ŋɔ gba ni paai. Okay. A sɔŋ. Amin. Nyama Sakina, alaafee ka n bɔla maa. N yɛn yɛla mi kuli dim a maŋa nuu pa a zuɣu. A wumya bee o miri dahin shɛli ka a ti deegi a ba yɛltɔɣa. O ni niŋdi binshɛɣu kam maa ka shɛli zamba ka o bɔri ni o niŋ maa. Zamba, dama di pala ŋ-ŋɔ maa ka a yira, n ku tooi baŋ dabba maa puuni ŋun nyɛ do suŋ n-yɛn zaŋ a. M ma, a ni yɛli ma maa di teei ma mi binshɛɣu. Dahin shɛli man mini n dabba maa daa ʒila kɔna shɛli ni ka m ba piri ti chirigi ti nimaani na, ka daa yɛli ni bɛ labi n tab tapaɣisi. N daa kari ma labi nimaani ka yɛli ni ka daa kari ma ni n ŋmaligim nimaani. Ka sa ka o daa yaa dihi ma vi nimaani. Naawuni, n waya jinjam gaŋ ŋɔ maa lana, wula ka n lee ku yɛn niŋ yi o fitina ni? Ka binshɛɣu nyuli Dama o bihi maa ni o jɛŋgbari bihi o no bihi maa ni a kpee ka bi ni. Di zuɣu di kom biɛro dama dahin dindali o bihi maa yɛn nyɛ da shɛli a ni mali ŋɔ maa ti tib o. O ku tooi nya. Di zuɣu di doli ban yɛltɔɣa man ni ku bɔri ni a be shɛm bɛ lala. Di doli do yino doo yi kuli nya n yɛli ni o bɔra nyin saɣima. Di pa shɛli gba ka Naawuni yuti ka silimiin tiŋ ka a ti yɛn kuli ma di saha ŋuna ka so n-lahi yɛli ni n ni di nam dola ŋɔ ka n yɛn kpalim dira. Oi, m ma n-ti ko n-ŋɔ m ba ŋɔ man bi yɛn garigi o nyuŋ ka n ko n-ŋɔ ka a mahili ŋɔ ka n ko yɛn eh eh bini ŋɔ leemi o zini ma Oi, m ma naɣila a nyɛli mi diri ka n ti yɛn n ti bɔri ni a ʒi din ni ka dira maa bindirigu mini binshɛɣu kam bɛni dira Yin binyɛra ni ti chaɣ bi labisi ma nyaaŋa. To, cham ka kana. Naa ni labisina. Eh, Sakina. Naama. Nyama n tammi. Di niŋ ka zaawun polo a ti yɛn kuna. Eh, m ba Yahaya. Eh, Gana duu gbuni. M ba ma. Ka nama nama maa mali ma na. To. Zuŋɔ dibaa n kuri yaa ku bela dini. To, ti chaɣ ŋooga kpaam muni. Buta shiriku daadama nim ka n ti chaŋ puuni. Wara n yaa laafia ka n ti bɔla maa a nyɛ zuŋɔ ti ni ʒiya ʒi shɛli ŋɔ maa ninkurigu n nyɛ ma di bi tu ni n nyɛ yɛltɔɣa shɛli din yɛn sayi m mali a biɛɣu ni biɛhigu ka bi yɛla bee pala n dapali ruhiya ka n zaŋ o ti a ka a niŋ o amiliya bee pala ka yi mali bihi to n mi boli a mi na ni n ti yɛla ni a kpaŋ maa maŋ pam ka a bo paɣa pahi a paɣa maa zuɣu n yɛrila dapali ruhiya ee pa yɛla ayi ni ata man pun yɛlimi n dundɔŋ ŋɔ ni di di ma mi ka n je ni di sala n di a gba biɛɣu ni zuɣu ka n yɛla maa kpaŋ maa maŋa niŋ nimmohi bo n paɣa pahi o zuɣu a ni vuhi Ba yidana a yɛltɔɣa maa n bi zaɣasiri li mi amaa a bia maa ni bɛ ma shɛm maa n bi tɛhi ni o saɣi niŋ ma ni je binshɛli domi n mini o ni beni hali zuŋɔ n ni ku bɔri shɛm din ka o niŋda o gba ni bɔri shɛli din ka n niŋda zuɣu man di bi lan tɛhiri paɣa bom pahi o zuɣu Di nyɛla a wumla yɛltɔɣa shɛli nyin yɛlim ma ka m bahi amaa ka chɛ o ti m bɛma biɛhi shɛli ni bɛ dahin shɛli ŋuna m bi tɛhi. Wumma, wumma din daa gari o ni biɛhi shɛm ŋɔ maa. To amaa zuŋɔ dabisili ŋɔ m mi ni o moog o ma buɣim maa kuna a yiŋa. Dinzuɣu nyin yi bi daŋ yirigibu, a ti ku lan tooi lɛbigi. A wumya bɛ o? So dinzuɣu daŋ yibu. Yaa daŋ yibu. Dagbaŋ kpambi mi yɛliya ni kpaŋ ku yiɣiri ka o bia chɛri. O moog o ma buɣim maa kuna a yiŋa. Di zuɣu nyin yi bi daŋ lɛbigibu ka bihi maa kpaŋ a ku lan tooi bo paɣa kpaŋ. Din nahindi ma yili ŋɔ zuŋɔ ka ʒiya. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa. Daŋ yirigibu, daŋ yirigibu. Domin ni zahim yi mahi ka a bi pɔro. O ti kuui ka a yɛn pɔro a ku kabisi o. Wala. Ni lihiri zuɣu. Ka lihiri zuɣu di yɛltɔɣa kpaŋ maa maŋ ka a bo paɣa pahi paɣa maa zuɣu di nahim maa man ni ti a lahibali shɛli m-bala a wumya bɛ o a sani ti yɛli ni n daa yɛliya kulima ni ku mali shɛli ni n ti a m-bala yaa shɛli kani kulima ni labiya n bi tooi shili ai di saɣaya chɛla chɛla ai ka nyɛ bi chɛ to naawuni niŋ a barika niŋ naawuni niŋ a barika kpaŋ ma yaa wa shɛ zaŋ boli zoli o na ʒi niŋ a binshaɣu ya a ti ti n ti kahi nuu pa a zuɣu ni n yɛli bihi bee n doli soli. Roya. Akan. A shinkafa maa pun bi. Ai, ma tuma n kɔha mi jɛri ma daa chaŋ maa ayi wuli. Na a ba kuhura. Oi, n ba te wula. Mala alaafee. Alaafee ka n ba bɔra. Alaafee. Chaŋ a bi paagi a maŋ gba. N ma yiya. Ma ne yɛli gba n di bɔrila guli ni zaŋ n ti o ka o zali a ma ka lee yɛ A bi tooi teei. Time shɛli kam di ku deei bɛ beni ka gba n gbubi yɛltɔɣa bili maa a ti zaŋ ŋun bɔŋɔ dini ti ŋun bɔŋɔ ka di tahi na gba kpe. A daa n ba na zaŋ ti o. Alaafee ka o boli o maa. N suhu saɣiya ka o boli. Naawuni zuɣu di mi ai ka suhu saɣiŋgu n-nyɛli di ku nyɛla lari lari di gba niŋ. La ni wula ni boli kana. Dali na daa chaŋ maa wula a daa niŋ o ni binshɛɣu. Wula. Naawuni zuɣu a ba o yɛli bin lari o. Ni wula. Biɛli ni ni tuya ni bo paɣa pahi a zuɣu. Ni tuya na. Ʒini ma ʒini ma ka ʒini. N ba n yɛli a shɛm maa. Ka n yɛli ka a ti niŋ shɛm. Ni tuya na ni bo. Ni tuya ni bo paɣa pahi a zuɣu ni. N ba n yɛli a shɛm maa. Ni a bo paɣa pahi a zuɣu. Sɔŋ maa su tiŋa ka zabiri nyɛli. Ni o le yɛrimi kamani niri yi ti niŋ ka m ma nia ni bo paɣa pahi a zuɣu ni tam maa ni a bi yɛn saɣi. Ihi m ba n yɛli a shɛm maa. Kuli la m ba dɔɣiri m boli a na nti yɛli a shɛm. To man bɛ n bo pahi a zuɣu, yɛn bo m pahi a zuɣu. Ashee m ba ni ʒiya maa din bala fa. Ni chaŋ ti nya m ma. No, jimdi yɛla ni di chaŋ. Ka o yɛli maa gba No, no, shɛm. no. No, ai, wula ka yɛn Ko bo di a buɣisi. a kama taali shɛli wula ka Di yɛn yaɣiri bo paɣa buɣisi. pahi a zuɣu. Dama din ka n kɔɣi shinkaafa ŋɔ zali a shɛm o yaa kana ti ŋɔ paɣa so ni tooi doli lala. Di buɣisi amaa ni chaŋ ti yɛli ma m baaba o nini ni nya. Ni ni ama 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 n tahili ka o na bi bo paɣa hali ni zuŋɔ maa di zuɣu m ba yi ti daa ni ti nya paɣa bɔri a bee saɣi. Ni ai. Yi mini ba yɛla di lan yɛli m ba yɛltɔɣa. Ni yaa kama taali shɛli domi ni bɔri shɛli kam n dee n nyɛra. Amaa ni chaŋ ti nya m ma biɛɣu ni so n chaŋ yim. Na man jɛndi di tahi yɛltɔɣa. N yi di ku tahi yɛltɔɣa n yɛn yɛlila m ma m ba ni yɛli shɛm m mali. Di ni nyɛ so ban boli a na ti yɛli a na yɛrila n jɛla n yɛlli. Ka m ba dɔɣiri o shiri ku boli n yi dan na ti yɛli ŋɔ wula m bala. N yɛ shɛm maa a gba zaa zaa ti yɛn ka a sɔŋ a suhu tiŋa. Ninkurili. Maa ŋmaa shɛli ti a na. Ninkurili m bala di kpuɣili yɛltɔɣa shɛli. Yaa ka zaŋ kom pahi mali. Ai, wula bollee ku bala a ku chɛ ka yɛlima din tahi a na. Ma n baaba n pun na n ma zamba la maŋli shiri ku bala. Wula wula ka di kana. M ba n ba n boli n bɛ wara na ti o ni o bo n paɣa pa n zuɣu. A ni o so ni bi nyɛ lala naan ku ni ka o bia ni nyɛma zuɣu m ba maŋmaŋ ku boli n bɛ wara na ti o ni o bo n paɣa pa n zuɣu. Ni di pala ni bihi maa ni zoogi ni o ku tooi lan bo paɣa pa a zuɣu ni laa ka a bia nyaɣiri bɛ yili ŋɔ ka o bo n paɣa bo n pa a zuɣu. Ni o niŋ bo o. Ni o bo n paɣa pa n zuɣu. M ba n yɛli. To doo ŋɔ ŋma shiri o gbubi o maŋ zuɣu. Shɛli a di kuhira ka ŋɔ nyɛ dini. O ni yɛli a bɛ wara maa o bi kana ti yɛli a. Eh? Ma ka bɛ wara ni mali yɛm zuɣu o lan labi bolo a ni kuli bi saɣisi m baaba o lan labi bolo na ti yɛl o. Paɣa n suɣili o di kuhira di nyɛ doo shee ai. Di nyɛ ŋɔ ŋuna nyin yim di yɛla ni ai yim di yɛla ni di kuhira. Ma mini doo ŋɔ ni shiri ku yuli tab shɛm o ni shiri ku bo paɣa paai n zuɣu. O ku bo ai naɣila man kalinsi nyaaŋa o ku bo di kuhira di nyɛ din ŋuna o yimi nyama yim din yɛla ni di nyɛ dina nyin yim di yɛla ni di kuhira chɛl o tima a bɛ wara ku bo paɣa naɣila man kalinsi nyaaŋa. N chaŋla daani ka yɛn doli na ti yɛla maa di zuɣu ni chaŋ Oi! Ma ku saɣisimi m baaba din pala m baa ni pii yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa o ni saɣim m ka. Yo ŋma shiyuɣu bahi o maŋ yee chɛl o o ni kuna m-paai ma yili ŋɔ yim di yɛla ni yaa di zaŋ li niŋ yɛltɔɣa shɛli kuli yim din yɛla ni di ku ku bukaata o yɛla ni o bi yɛl o zaa di ku niŋ shɛli A wum ya bɛ o, di zuɣu chama. Di nya binshɛɣu kam zaa, a yi sa yi daa, nyin doli na ti wum din beni. Ka daa ni shiri kuya ni n zambala ni nyɛ doo maa, n zambala ni n shiri nyɛ o. Oi, n be yi dana, amaa o di nyɛ ma suhu kuhibu, o naan kuhi. Ka nyin kuli yɛn niŋ ma shiriku ka di bi niŋdi so, man mini m bihi zuɣu ka a zaŋ pa. A yɛla din kpalim a zuɣu ni, a mi ku nya di nasara da. Oi! Adija, zaŋ bin tooi kom ti ma na ka n deei ka n nyu. Ŋun to n-kom ti a ka a nyu. Zambala n yoli shiriku lana. Ŋun to n-kom ti a ka a nyu. A ni shiri ku tumdi tuun shɛli maa di ŋmana a. A ni tumdi tuun shɛli maa di ŋmana a. N ku niŋ nir shiriku hali ni zuŋɔ a bi nyari di nasara, a mi ku chɛ. Ŋun lihi o zuɣu ni, nyin lihimi a zuɣu ni, nyini n-tu ni a lihi a zuɣu ni. Di gbirima zamba bɔɣa, dama a gbirima zamba bɔɣa, a ni mi dini. Di gbirima zamba bɔɣa. Bɔɣa a bi niŋ. Kaman yaa, m ba, kaman m biɛhim n je shiriku shɛli a ni bɔri ni a ti ma maa. M mi bɔhim ni n yɛli a tiri ma n zamba bɔɣa din lab a zuɣu, dama a zamba ku tooi di ma. Man ka a booni shirikulana? Ka ka shirikulana n-nyɛ a? Ka shirikulana n-nyɛ a? Nyin shiriku mali shiriku ni zamba, ka bi mi din yɛn niŋ so shee a bihi. Ka wula ka a boli wara na ti yɛl o? M bol o mi na ti yɛl o yɛlimaŋli. Yɛlimaŋ dini ka a yɛl o? Yɛlimaŋ dini? Kaman ka di ni a di bo paɣa, a malila kubo tafsirili m-bɔri paɣa pahiri n zuɣu. M mi mi ni a bia maa moola a buɣim ŋɔ maa kuli yili maa ni. Buɣim niŋ ka o mooi. Ka o mooi m-buɣim di bi sɔni a chɔɣinsi ŋɔ. O mooi m-buɣim di bi sɔni a dini. Eh! N shiri ku yɛn zaŋ zamba ni shiriku m-mali niŋdila nyin paɣa ni a bihi. A ka a yɛn zaŋ li niŋ so? To n bɔrimi ni n yɛl a, binshɛɣu mi a ku tooi niŋ. Binshɛɣu ka a ku tooi niŋ. Adija. Ka ti boli n deemba na ti yɛl o ni o bom paɣa m-pahi a bia zuɣu, waato a jɛma jɛntabili m bihi. A ni gbubi hal shɛli zaŋ be yuli ŋɔ maa, di nyɛla hal suŋ n-nyɛ li, to nyin gbubi ti nya. Nyin gbubi lala halli maa nti nya. Ihin, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri. Binshɛɣu ka n ku tooi niŋ. N-che a ni yɛri ni a diɛmbu ka a ko diɛmbu n-nyɛ o. Ka a mali li diɛmba? A yi di mali diɛmba ka bɔri a bia maa din viɛla, a naan boli a diɛmbu na ti ni o bom paɣa pahi a bia zuɣu. Ka a yɛli ni nir bom paɣa pahi o paɣa zuɣu, a je o mi? Ka a bɔr o mi? A bɔrila bihi maa? Naawuni ni daa yu gba ka Naawuni yu ma ka n nya m bihi ayi maa, di di piri n ʒiɛmani shɛli ti ni ʒe ŋɔ, di daa wum m mina. A kpalim sunduni n-kpalim chaŋ baŋ yɛla. Saha nyɛ ka a zaŋ bibihi cheche ŋɔ maa n-gbaai chaŋ gili ya ŋɔ, dinni ka a kuli yɛn be. Arija, man ka a yɛri shɛm maa? Dinni ka a yɛn be, ka zaŋ li dabiya ka naan zu nyuuŋgi maa, a ka yɛtɔɣ shɛli sundu naali din naagi yɛlli kam zaa niŋgbuna ni. To di pa taali, Din Naawuni ŋmani a viɛlim gba, daa sun. din ŋmani a gba, nyin daa yi dɔɣi Din bini ŋmana. ka ma leegi a dim. Eh, Din din ŋmani ŋmana. a gba. Ɛhɛn, a ni nya a suhu ni yɛlli, na, na, n, n, Ka naɣila kamani zaŋ a na yili ŋɔ, ka a ti tu n-nyɛ noli, man liha ka a jira kpilisi kpilisi ka din kpilisi shɛm ŋɔ, ka a ti tooi nyɛ noli man ka di tura. To a nini n-yɛn nya. Ɛhɛn. Gbiba gbibi ti nya din yɛn bahindi a shɛm. Banjira maa zuɣu n shili ka chɛ, shimli ka chɛ, do zambala n do shiriku lana. Afra mabra. Ngaro. Wai. Na. Na. Yung bɛ wula? Na. Bihi maa bɛ wula? I bihi ya? Tɔ. Ba laafee ka n kana ŋɔ. Tɔ. Ti ku wumdi ŋuma ŋɔ ni biɛli paɣa maa o gɔri o la nyaŋ ŋɔ. Tɔ. Naawuni mi ni o yiko puuni man daa chirigi li. O mi ni daa chirigi shɛm maa di daa zabimi pam. N daa kpɛmi ni n ti deei ni n ti puhi tɔ n kpɛm gama wa ka n kuli wum ka dundɔŋ maa ka di mɔni ka kpe n ti paai ka di nyɛla Dagorili n-kpɛna ti zaŋ o dapali maa n-yina. Ka yi daan beni? Ka yɛli, A'a. O daa beni? Ka o beni! Ka o yɛn yɛli ka o ba o ba maa ni ku tahi buyi na ti o fom. Man yɛli, A'a. A ni nyɛ paɣa ka yɛri yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa, di nyaŋ a yaa. Lala n-nyɛ li. Wula ka dagoriya ka ti zaŋ a bia yira ka yi daa yɛn yɛli ka a yi bi foma ni di bi nyu o? Mali to m biɛli shira ka a niŋdi a niŋdi chaŋ man ku deei li. Yɛtɔɣ biɛɣu saha bɔŋɔ. M min o daa tu tab pam. Ka a min o tu taba. Naawuni zuɣu ka n tur o ka o turi ma. Ka yɛn so yɛn nya ka o ni so yɛn nya n gba. Hal ti yɛn ni jɛŋgbari bihi ka n dɔɣi o paɣ maa. Ni jɛŋgbari bihi ka ŋun to nyɛ ŋun to nyɛ noli tua n-tu a. Ka yɛli ma ni bia maa ni o bia ni ka ti bia ni ŋun bia mi a bia wula tammi. A ni daa be a yiŋ chani gindi n-chani yiŋ di pala ti ni daa Naawuni yuya ka ti biɛhi mali zuɣu door asaara ni. Ka n tur o ka o turi ma, ka n tur o ka o turi ma. Ka yi daa yɛli wula? Ka biɛlifo ʒiya ka deei a ni di saɣiya, ka ŋmɛma la ŋahili ku tariti kpuɣi goliga polo ŋahili la ti n-zaŋ li sɔŋ a. Mɛ din kana shɛm maa ni pahi maŋ suɣili kam. Ka yɛliya, Yɛtɔɣa maa ni chɛ shɛm maa, di yi bi kana ti pii li tɔɣisa, ka di ba ti yɛn kpɛri ni. Di ni bolo mi ka di bolo, ka paɣ ŋɔ maa ka ti kuli ŋme n-kari yili maa yaa, ka di kar o. Din beni a, din bolli ŋun paɣ maa nti baŋ din yɛn saɣis o shɛm, domin yaa Dagbamba n-yɛri bɛ yɛltɔɣ shɛli ni paɣ yino nyin doo a yi mali bɛ paɣ yino n-dɔɣi bihi, bi yino ka a mali maa. Di tumiya ni di nyɛla paɣ bɔbigu ka a mala n-dɔɣi bihi maa. Bihi maa yi lihiri tabiya, bɛ yɛn zabirila nyuli. Man daa yɛl o ni, Mali a fitina tali ka n dɔɣiri kpɛm bi bo paɣ hal ti paai m paai. Mali a ni sɔhiri sɔhiri shɛli ŋɔ maa. Paɣaba paɣaba dɔɣi paai bu yoyo bu bu pɔi pɔi ka mali ka ku ʒɛla bi gbaya ayi ŋɔ zuɣu. Nyɛma sɔhiri shɛm. To chɛli ka wum Dagbaŋ kurili yaa di daa yɛn bo paɣa yaa di vihirimi ka bo ka paɣa viɛlim. Ai! Yi daa daa nyɛla ŋun viɛlim ŋɔ maa zuɣu gbaŋ ŋɔ maa gbaŋ maa ka o daa nya ka din ti tahi ka din ti tahi dimbɔŋɔnim maa zaa ha. Ka dama daa ni yɛri ba, Ŋun daa yuli dee n niŋ o amiliya ka o dɔɣi bihi ayi ŋɔ, ka m boli ŋun yi daa na zo ŋɔ ni nti yɛl o, Bo m-paɣ pahi dee a paɣ ŋɔ zuɣu? Ka o yɛn ni biɛri shɛli o ni be o maa yaa ni di saɣiya. Zuŋɔ ka din ti kana ŋɔ maa. Paɣ ŋuna a kuli bo o n-bo o ka o ti dɔɣi n-daam n yi maa ni to yi kpaŋ maŋ ka a nyɛ so ka o. M-pahi o zuɣu. Man kuli nyɛ bia ŋɔ paɣaba ala ka m mali, paɣaba ata. Paɣaba ata ka m mala ka bɛ zaa wumdi tiri ma. Man ku tooi yaagi noli ka m paɣ yɛli bilisirili na, Shee naami. Amaa zuŋɔ n daa kpe ni zaŋ lab o ka o lab ma, ka n lab o ka o lab ma, lala n-daa nyɛli ka ti labi tab bini la maa. Paɣa ŋɔ o ku mirigi mirigi kpe n ninni bee a kpali kpiriti bee ka deei kpali wala. Daa tu o pam. N daa jɛm ni n o tampaɣu n beli nini ka o ti yɛn ni m bi ti o jilima. Ka chɛ n daa naan bu o bala ka a ti yɛla. Ah! Tɔrizo man ni ʒiya ŋɔ maa, man jɛm ni a yɛli a, man bo ni a ku saɣimi ti a ni di karimi paɣa ŋɔ maa. Karimi o! Di yɛn boli o mi na yaa nti saɣis o. Yi ŋɔ niŋ gbubila deei ŋuma ŋuma ni o suhi bɔra ka o kpe, o suhi bɔra o bee kpe. Di zuɣu ti yɛn boli o mi na, din niŋ maa zaa ha din yi yɛltɔɣa puuni na. Ni wula? Eh? Wula yɛltɔɣa yoli m-bala ka daadam ti kuli kpuɣi paɣa ka ku tooi nyɛ nyɛvuli? Ti kɔŋko m-mali paɣaba. Eh? A yɛ o naawuni o sam dibu, o dira nyɛma m-biɛli la ti ka a ti deela n-kpalim tusa ata ni o dira o di o chaŋmi ti ŋubiri. Gafara. Gafara. Gumbala. Man. China. Oh, yirina ya. Oi. Wara. Nyɛ kuɣa zaŋ kuɣa zaŋ kuɣa. Yɔde kuma la de ni mo aduwa ni chɛndi ya. Na na yan bɛ wula. Na na gafara gafara. Pula jɔŋ naa ka di ka yɛn ʒini ka bia maa ka. Tumo kana bɛ o. Alaafee kam n de n tim bola maa. Anya binshɛɣu n beni ka ti niŋda n tumda ka bi mi ni ti tumdi mi maa. A nyɛ yɛtɔɣ shɛli ni daa boli a na ti yɛla maa. Ni daa yɛli yaa bom paɣa pahi di ruya zuɣu la. To A din viɛli ka n daa bɔra ka yɛl a maa. Ka a mi zaŋ chaŋ ti yɛl a paɣa. Wula ka a yɛl o, wula ka a yɛl o, wula ka o kana ti yɛl o ma? Ka o ma liri ma, ka o ma liri ma. Pa turi n-sabɔŋɔ ka o ma bi tuma. Ka n nyɛ o zambalana, ka n je ni o bihi niŋ wula, ka bihi niŋ wula, ka biŋbo ti niŋ biŋbo, ka n dɔɣi bihi ka niŋdi ba shiriku, ka niŋdi ba A zaɣ viɛlli kaman di bɔra nyin wara ka bɔla na ti yɛl a maa, tɔ ka a mi zaŋ chaŋ ti deei nti saɣim bahi. Di zuɣu ka m bol a ni nti yɛl a yaa, Tɔ, man yɛl a yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli, ka a mi zaŋ chaŋ ti yɛl a paɣa, ka o mi yɛl o ma ka o tu ma bee ka o turi ma, n zambalani nyɛ ma. Di zuɣu a ti ni ti yɛli ni n daa yɛliya. Yaa ti ni ti yɛli ni n daa yɛliya, domin ŋɔ maa ka m pun nya o ma ŋɔ maa buɣim ka o mooi kuna a yiŋ maa ni maa, ka n nya ka yɛla din yɛn n deei n daŋ kpihi lala buɣim maa, ka a zaɣisi ka chaŋ ti yɛl o, Ee, man pun nyami, yɛn pun nyami. Di zuɣu kaman di yɛla maa ni nyin daŋ taɣi. Tɔ! Ka di mi ti ka di zuɣu ka n ku bol a maa. Kaman n daa yɛl o maa ka yɛl o yo o di chaɣis o wumli pahi m min o zuɣu. Maa maa bi mali. Ka lala ka bɛ niŋda. Ni nyɛ duu ka a nyɛ duu maa zuɣu ka m bol a na ti yɛl a lala maa. Bɛ bi mali lala saawara maani paɣa. Bɛ bi maani saawara lala. A ba boli ma ti yɛli ma ŋɔ yɛli ma ŋɔ ni n bom paɣa pahi a zuɣu bimbo ti bɛ bi yɛri lala. Hii nyini n ti kuli yɛn o ti ku yɛn ʒimi ti kuli nyɛ ka a deei ka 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 di bo a paɣa ka ka chaŋ ti yɛli to pumpɔŋɔ ka daa man lee ninvuɣu biɛɣu bɛ o ni wara to di pa taali. Ni di yɛla maa ka di nyɛla ʒiri ka ŋmana ka di chɛrimi n ti kpahim o biɛhigu maa nyɛ nya di shiri tula a bo paɣa pa o zuɣu ka di dii bi lan tuui a ni lan baŋ man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti a m-bala maa. Ami. Amaa ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa a ti ni ti nya li. A ti ni ti nya li. N daa bi tɛhi ni o kpuɣili hali na di yili ŋɔ. Wula ka a bi yɛn tɛhi lala? Bee wula ka a yɛn tɛhi? Yi ni nyɛ bihi maa, yi bi mi. Amaa ka miri ka a pa ti lan niŋ lala. Di ŋɔ n tum taali. Ai, di saɣa man bi gbubi a taali. Man bi gbubi a taali. N lee kuli boli a mi na ni n ti yɛl a ka miri ka a pa ti lan yɛli lala. A wumya bee o? Ɛhɛɛn, ka ŋɔ maa kɔŋko, yɛtɔɣa saawari shɛŋa beni di bi tu ni a mali li maandi a paɣaba. A kpahim la bee o? Ɛhɛɛn. Di zuɣu din beni m-bala, ti ni daa pun bi daŋmi baŋ ka di diriti, di zuɣu ka di bɔri ni nyin daŋ ŋmari doli. To amaa di gbiligimi di na bi kpaai bahi n di zuɣu kulima. To ami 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 ami. Ka o yiŋ ni maaya. Gafara n ba. Eh, garma. Boligu mari nyɛma, a boligu maa ka n kuli doli na maa. Na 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 yan biɛwura na a yi dan biɛwura bihi maa biɛwura na ti bihi yo ʒini ma Hadija ni boya maa alaafee ka n boya maa yɛltɔɣa paama pam ka di nyɛla yi yiŋ yɛltɔɣa yi yiŋ ni damdi shɛm biɛɣu kulo ka di dambu maa bi yi shɛli pahila a zuɣu ni ka di tamya a ni bi wumdi a yidan yɛltɔɣa shɛm a yidan ni ku tooi yɛli yɛltɔɣa a zuɣu ni ka di pala nyin ni bɔri shɛli niŋda Ka m bɔri ni n tɔɣis a ka a baŋ ti din be dundɔŋ ŋɔ ni ŋɔ, a manim ni beni, a na mi n-wum ni bɛ tuui so, so tuug o kpee gba. Ka Ka paɣa yi bi wum o yidan yɛtɔɣa, bɔ ka o yɛn dɔɣi? Anfaani din ka o mi ka o bihi maa ka bɛ yɛn niŋ. Ka afa ni n-yɛri ti ni ti daalijanda bela ti yi daalijanda bela yi yidaannim napɔna bee ka lala? Ka daa nyɛ m bi bɔri ni ti yili ŋɔ biɛhi suŋ ka di ti tooni. Dom sokam yi yɛn kpuɣi paɣa, o lihirila dundɔn shɛli ni din zuriya viɛla ka kpuɣi. Yi dan ni daa yɛn kpuɣ a, o daa lihimi ni ti yili ŋɔ di be viɛnyɛliŋga n-wumsi gbahigi m bihi, m bihi be viɛnyɛliŋga ka bɔhi kuli. Ka bɔzuɣu ka yɛn kuli nimaani ka ti yɛn taɣi halli beni ka bi kpuɣi dundɔŋ ŋɔ yɛltɔɣa? Bɛ yɛli ma ni doo kam yi kpɛna, o zaŋla n yaaŋa maa yi. Ka a nya ŋɔ, yino maa ni be yi doo yili maa, di viɛlimi bee di bemi? M ba, ka lala. A ka lala ka wula? Mira! Mi ka a zaŋ a ni zaŋ shɛm biɛhi a yidana maa ni a zaŋ paai ma ni. Amaa ni n ku tooi yɛli a ma ni yɛtɔɣa ka bi yɛli ma labisi. To zuɣu n bɔri ni yɛla ka a pa. Mira! Ka a bi kuli ti taɣi biɛhigu Naawuni zuɣu ka yɛtɔɣ shɛli ti doli nyaaŋa ka a yɛli ni a zuŋ kuna yili ŋɔ. Dindali maa ni ŋmahi a deli juri. Dindali maa pihim ni nyɔni hali ba yi ti kani Naawuni zuɣu ka a yi zuŋ kuna yili ŋɔ. Naawuni zuɣu ni dɔni tiŋ ka gbaag a. Di zuɣu kuli maa nti taɣi biɛhigu ka gbibi a yidana maa viɛnyɛliŋga ka o niŋ alibarika niŋ a bihi maa ni. To n zuɣu n-zaniya. A lee tɛha Naa kɔŋko zuɣu ka Naawuni nam a yidana maa? Ya bɔri ni a labisila ʒiri niŋ Naawuni noli ni o ni yɛli ni ti kpuɣim paɣiba anahi maa? To hal shɛli a ni pili maa ka n yili ŋɔ ka a ʒili yi, dama a ni neeya ka malila paɣiba anahi. Ka a yidana maa ni lab omaŋ zuɣu bee? N-ŋɔ ŋɔ o di bi pun bi mali paɣiba anahi. Di di nya mani, n-ŋɔ n di pun bi mali paɣiba anahi. To yom ka a kuli ti baŋ biɛhigu. Ka taɣi a wum ya bɛ o ni bɛ yɛn zaŋ la bɛ yoli maa ka paɣa ma nim bɛ ma Naawuni naan ku dɔɣi ka a niŋ alibarika ka chaŋ ti ʒini doo yili bɛ bɔri ni a ni ni a ka alibarika ka yaai di alibarika. Ah! O kuli ma n ti baŋ biɛhigu ka dundɔŋ maa maai. Ni ni wula ka yili ŋɔ sokam mi di tiligimsi yɛla ka doo yuli yili ŋɔ biɛ so ni ka ka a ti bɔhi kuli ka a ti yɛn zaŋla biɛri biɛɣu bɛ n ku deeli Naawuni zuɣu hali ma yi ti kani gba ka a bi biɛla Naawuni zuɣu ni dɔni tiŋ ka gbaagi n ku chɛ a saɣim yili ŋɔ yuli a zo tɔɣa. Tiŋbambɔŋɔ din chaŋ ti bɔri danyubo a ni nyu daa chanimi ka gɔɣira. Dagbaŋ ŋɔ yɛli yi ti kɔŋ yɛligu tinim bambɔŋɔ ni n-yɛri li. Alibo libo libo bani bo li libo libo. Tibir tibir zibir. Alibo libo tuma tum na ma tum ya bi. Rani mu. Eh. Nyini. A bi nyɛ ma ni kanna maa a bi nyɛ ma mi ka ka ti zaŋ a maŋ tom. N ti a nina maa bela a kpali nyaaŋa bɛ o. Eh? A yiŋa ninkurigu kani ka man ŋun ʒɛya ŋɔ. Ka a ti ku kana nti di laki niŋ ka ka ti ŋubi so ka bɛ yɛn ni ninkurigu yaa ŋubi so. Eh? Bia din pala mi din ku niŋ ka a ku nyaŋ a yidan hali nti lan zaŋ la sambani ni niŋ. Nyama. Ti zaŋli sa ka juuni a kpani maa n bɔri ni a yɛli ma yaa bin faliŋ ŋɔ ninkuri boli n nya ninkuri boli n nya bɔ o zaya ka vɔɣu maa ŋun ka a yɛn yɛli. To yinim bambɔŋɔ zuɣu n kpuɣi paɣa na ka o ti buri ma zuɣu n chaɣ ti ni kpalim di miri ti dam maa ka chɛ n zaŋ a na ka a ti nyaŋ ma ka a nyaŋ a yidan kpɛm a a doli tim na eh. di naaya zaŋ a yɛla chɛma bin faliŋ ŋɔ a gɔn shɛli laandi ka vɔɣu ŋɔ ti zaŋ a kum lo mana chaŋ ka bambɔŋɔnim zaaha bɔri ni bi zaŋ bi yɛla a chaŋ yiɣi bi ŋɔ chaŋ yiɣi paago ya a chaŋ yiɣi paaga ya Ba chaŋ paago ko o baŋ ni paago. Na na wuhi ba ŋɔ ko baŋ ni o nyaŋla o yidana. Imana bi mi. Maidana, na tuma na tuma ye a kɔhima n-ti a daŋ di bi saɣa a ni kɔhima mi n-ti ganyuriba ka bɛ zaŋ ma za dayili n-tura a ni bɔri shɛli m-bala bee o a ni kuli nyibiti a ni ka bukaata ka di nyɛla sundi ŋɔ ni ka a be ka din bi tɛhira gili saɣim ma dini m-mala a ni chaŋ ti yɛli m ba maa a mini buɣu o yɛn niŋ ma o yɛn kuma mi ti a o yɛn kuma mi n-ti a ni n tura zuɣu Ka tuun suŋ dini ka a tumda ka yɛn ni bi di tua? Tuun suŋ dini biɛɣuni mini kunya ka a vɔhima bɔɣa yɛn di bee bɔɣa m bihi yɛn di? Arija. Kumbu takahi yɛtɔɣa ka a ʒiya tumdi Arija, maa. Arija, Arija, bula ka m boli a maa. Arija, m poya ka bi labisi. M poya ka bi labisi. Yɛtɔɣa yo shɛŋa yiri ka n na yɛrimi ŋɔ maa. Cha. Din zani tariga. Yɛn na chaaga. Naawuni na yuwa pam na chaa. A ni chaŋ ti ŋma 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 ʒi shɛli n ba sani maa di gbunni. Nyama bɔri ni n yɛla yaa a ku tooi ku ma, a ku tooi di ma n nyɛvili. Din nyuri shɛm mi a ni kɔhiri ma tiri maa, a ku tooi niŋ ma shɛli. A ni lan zaŋ ma mi n-chaŋ n niriba sani ka di bi saɣi ka a zaŋ ma n-chaŋ dayili. Oo, sundi maa bi saɣi, a yaa lan nyurila dam pahira. A di chɛ man ka a yɛri lala. Sundi bi saɣi, dam ka a yɛn zaŋ Arija ka bi pahi. labisi nyama na a yɛri ma yɛri Pahi yɛtɔɣa shɛŋa naam yɛri ŋɔ maa. A yɛn A bahi ku ni nya gbali maa. sapiɛlli dundɔŋ ŋɔ ni o. Mam mina ŋuna kuli ŋuna bɛ nyɛ o A ku nya sapiɛlli. sapiɛlli dundɔŋ ŋɔ ni. N mina ŋuna bɛ nyɛ o sapiɛlli. Nyama n deeri yɛtɔɣa kam zaa amaa zuŋɔ yɛtɔɣa ŋun ku Sundu deeri. ni niŋ a amiliya. Zuŋɔ Ka yɛtɔɣa dam ŋun niŋ ku a deeri. suuna. Ka sundu maa bi saɣi ka a kpalim kpɛrila dayiya nti zaŋdi a paɣa yɛtɔɣa n-tɔɣisiri A ni wuhiri a dam bihi maa. yolim yolim, a ni wuhiri a bihi yolim yolim shɛli maa, dini ka a ba wum maa? A ba ni bol a na ti yɛl a, O mani ka a zaŋdi ni a ti tu. Ka ŋuna yɛl o, Di pa nyini Ŋuna bi ka yɛl o, bukaata. Daa zaa n-gbubi li. Di pa Daa nyini zaa ka n-gbubi li. bukaata ka a A ni naba bi kɔhiri a bia sua. Sakina shɛm, daa zaa n-gbubi li. O nyin bi kɔhiri o. Mani, mani, A ni mani, ka mani bukaata yɛl o. maa n-chaŋ a ni kɔhiri o ni n-di, dama a ka bukaata. Man ka bukaata. Zaŋ bua ka. N ka Zaɣ yini bukaata. a paɣa yɛn di di bi nya, bua a bia yɛn di di bi nya. Shee sundu pɔŋ kɔbiga ka a chaŋ ti dina ka di Ka nyɛla naana ti ʒini ka a yɛn ka kpalim. ti nyɛ ya hali Di bi shɛli nya a ma. gbubi bɛ yili ŋɔ maa. Binshɛɣu di bi nya ma ni, di bi nya ma. Alija poya ka bi labisi n poya ka bi labisi yɛltɔɣa yo shɛŋa yiri ka n na yɛrimi ŋɔ maa din zani tariga ya na cha gba Naawuni na dua pam na cha a ni chaŋ ti ŋma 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 ʒi shɛli n ba sani maa di gbunni nyama bɔri ni n yɛla ya a ku tooi kuma a ku tooi di ma nyɛvili din nyuri shɛm mi a ni kɔhiri ma dima maa a ku tooi niŋ ma shɛli a ni lan zaŋ ma mi n-chaŋ n niriba sani ka di bi saɣi ka a zaŋ ma n-chaŋ dayili oo sundi maa bi saɣi a yaa lan nyurila dam pahira A di jɛm man ka a yɛri lala. Sundi bi saɣi dam ka a yɛn zaŋ Poya ka pahi bi yi. labisi nyama na a a yɛri ma yɛri Bahi yɛltɔɣa shɛŋa naam yɛri ŋɔ maa. A yɛn A bahi ku na nya gbali maa. sapiɛlli dundɔŋ ŋɔ ni o. Mam mina ŋula kuli ŋula bɛ nyɛ o A ku nya sapiɛlli. sapiɛlli dundɔŋ ŋɔ N ni. mina ŋula bɛ nyɛ o sapiɛlli. Nyama n deeri yɛltɔɣa kam zaa amaa zuŋɔ yɛltɔɣa ŋun ku Sundi deeri. ni niŋ a amiliya. Zuŋɔ Ka yɛltɔɣa dam ŋun niŋ ku a deeri. suuna. Ka sundu maa bi saɣi ka a kpalim kpɛrila dayiya nti zaŋdi a paɣa yɛltɔɣa n-tɔɣisiri A wuhiri a dam bihi maa. yolim yolim, a ni wuhiri a bihi yolim yolim shɛli maa, dini ka a ba wum ma? A ba ni bol a na ti yɛl a, O mani ka a zaŋdi ni a ti tu. Ka ŋun lee yɛl o, Di pa nyini Ŋun lee bi ka yɛl o, bukaata. Daa zaa n-gbibi li. Di pa Daa nyini zaa ka n-gbibi li. bukaata ka a A ni naba bi kɔhiri a bia su a. sakina shɛm, daa zaa n-gbibi li. O nyin bi kɔhiri o. Mani, mani, A ni mani, ka mani bukaata yɛl o. maa n-chaŋ a ni kɔhiri o ni n-di dama a ka bukaata. Man ka bukaata. Zaŋ pua ka. N ka Zaɣ yini bukaata. a paɣa yɛn di di bi nya a. Bɔ a bia yɛn di di bi nya a. Shee sundu pɔŋ kɔbiga ka a zaŋ ti dina ka Ka di nyɛla naɣila ti ni ʒini ka a yɛn maa kpalim. kpɔŋ ti nyɛ ya hali Di bi shɛli nya a ma. ni gbubi bɛ yili ŋɔ maa. Binshɛɣu di bi nya ma ni. Di bi nya ma. Wai! Wai, baba! Wai! Baba! Nyɛmaŋga, wofi, toli. A ni niŋ a ni tumdi tuun shɛli maa, di ŋmana ti a kpɛra yi yɛri maa. Nyini ni be shɛm maa, di ŋmana. Di ŋmani nyini, nyini ni tumdi tuun shɛli ŋɔ, di ŋmana. Ku lan yaagi a noli. Yaami a noli ni zaŋ a noli ŋɔ leei sakɔro n-toli zaa. Paɣa ŋɔ, a bi yɛli ni yɛla bi nyɛnda. To Naawuni ni lan chɛ ka lahaʒibisi ŋɔ niriba ŋɔ tatabo, lahaʒibisi niriba ŋɔ tatabo so zaŋ o napɔŋ vuui na yili ŋɔ. Dindali maa, dindali maa a ni yi yili ŋɔ. Paɣa ŋɔ, a m mina m-bala Adija, m mina m-bala. Shɛli ni o zaŋ tiligi to a ni tooi a ni tooi buɣisi ku nyɛmi shiri ti shiri yɛn to tabi noya tirisi maa ni ŋɔ nyu ŋuna a kani ŋa ka kahi so a chaŋ ka chaŋ. To bomde bombi na ti shini. Ba chɛko ku dabiya. N chɛko bɔ kuŋ na ti shini. Paɣaba damdiri la doo ni tooi damdi lala. Yi duya yi damba. O ya. To n dee ʒinimi ka dee ka tiŋgola ka yɛla maa mi ni kanna shɛm maa ka yili dee sango yɛ ti kana ti dee n ti paaga to ti wumya ni dee a yi daa maa a yi daa yi tuwa a gba turo bi labisi o tuwa ka a tuo labisi to paɣa mi ka soli ni o yi daa tuo ka o tuo labisi di zuɣu n tahi tiŋɔ maa na siɣisi maa maŋ tiŋa siɣisi maa maŋ tiŋa a zaŋ biɛri shɛli na a zaŋ biɛri shɛli bɛ doo yili ŋɔ maa bɛ bi zaŋ lala dee n bɛ doo yili A yɛli naai. N ba pira din lan pahi daa suhurila susu dundɔŋ ŋɔ ni a ka soli ni a be tooi yili ka suhuri susi Sango. So yɛn nya maa. Sango bɛ ʒiri ka a ŋma. Ka a ŋmari ʒiri. Bɛ ʒiri ka a ŋma. Ka a ŋmari ʒiri. Ka daɣila di zuɣu ka a kuli ku a tuma ka chɛ tuma yiŋa ka kpuɣi a maŋa n-dani n-kpuɣi ŋun ka bukaata Ka kpalim liiga gaŋ ŋɔ maa ni maa ka a kpuɣ o pa a maŋ zuɣu ka yi chaŋ yi la la lam lam n-chaŋ paai ma na n yiŋa. Ni ti yɛli ma lala yɛtɔɣa ka kuli. A malila yiŋa? A chibira ʒiri, a malila yiŋa? M mali yiŋa, mani ka yiŋa maa, mani n-dihiri m maŋa, di zuɣu n yiŋ m-bala. A ŋmarila ʒiri? Mani A ŋmarila n-dihiri, ʒiri? a mini a biɛli maa malila Chama! bukaata. Ma A mini a na biɛli maa ʒi malila ko ŋmari maa. bukaata. Yi ko n-nyɛ koba ni tooi dihi o maŋa, bɛ tooi ti dihi ma. Adija. Ka di Nyama baani yɛn pira ku ko nyɛ dabiɛm yɛla mi. maa. Di pirila di zuɣu ka a kpuɣi a liiga chɛra n-yili a nyiŋgoli n-kana ni a ti yɛli ma m-pa ŋun yɛn wum yɛtɔɣ shɛli a yɛn yɛli ma maa. Di mi yi nyɛla nyin ka tirisi m-mala, ka a bi nya tilaa, di bɔri ni a kana ka n nya a kɔb piɛla bee a binshɛɣu ka wum a yɛtɔɣili, man na ʒi n-niŋ lala dahin shɛli. Naawuni bɔhi ni ka tirisi bi mali m ba pira. Ka a bi nya ti la, Naawuni zuɣu nyin doli ma, n-lɔhi bɔcha a ni tooi ti a ka a paɣi a ninni. O bɔcha? Nyin ŋuni? N-lɔhi bɔcha a ni tooi ti a ka a paɣi a ninni. Chaɣ n-yɛla sango, chaɣ n-yɛla sango, kpaɣi tiligi shɛli din mala ka a bi nya ti la a tibiri a maŋa. A bi yɛ Ka zaŋ yɛlimaŋli. ti a yiŋ maa ni n-go n-tiri bihi maa A bi yɛ yɛlimaŋli, a bi kaman yɛ n nyɛ bihi maa yɛlimaŋli. man baɣa ka a ni. Di kpila a noli ni a yɛli ma, man, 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 man gara suhi. Naawuni biɛli n-lem o maŋ ka a yɛri ŋɔ maa. Di kpila a noli ni a yɛli ma, lem ma viɛnyɛla. Ka pɔra, Naawuni ka pɔra, ka pɔra, Mabira ka pɔra. Chama. N daa pun bi yɛli ka paɣa m-bɔŋɔ. Man daa yɛli ka paɣa m-bɔŋɔ, o ti yɛli a m ba piri ŋun nina biɛhigu m-bala. A ka barika ka yɛn ni o deei Buni n gbaagi ŋɔ maa ka ni ka tirisi. Tini di ŋɔ maa di mala ninkara. Di mala ninkara tirisi ninkara tirisi n gbaagi. To Naawuni bɔha. Naawuni bɔha. A ŋmari ʒiri pam Naawuni nya. Naawuni nya. Chibira ʒiri. A kariti tila yili ŋɔ. Ti jɛma. Ma ŋun yaa. N ba biri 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 kuli. Ti zaŋ bini ŋɔ n-yi yili ŋɔ, ka pala lan yi bi sam dindi chɛ ya, yi shiri ya A ŋmari ʒiri pam. N yi ti kana A ti ŋmari ʒiri kana pam. ti mali n-doo yili ti A ŋmari ʒiri maa, pam. naa zuɣu nyɛ ni Ti ni yɛn karami, ti ku doli, ti kara ŋɔ maa, ti yɛn karami. A mi la bihi tim pa taba n-nyɛ li yɔ. A mi la chira a wɛwɛ bihi dɔɣibu n-nyɛ li yɔ. Zaŋ a jinjam gaŋ gari kuli. Oo, amaa chɛ a kom tammi. Zuŋɔ a taɣila jinjam ka bɔri ni n nya, amaa a bi taɣi kparigu na m-bɔŋɔ. Naawuni ni bɔhi a, man mini na, a nya bi chɛ a zaŋ be dooyili ŋɔ maa? Doo, dooyili yaa, dooyili bi beni ka maani baɣa yuya nyini paɣa. Shee nya, Naawuni zuɣu n kɔriti nɔbihi din pa so ya ŋun yɛn niŋ ŋɔ. Ʒe ka nya, ʒe ka nya, Naawuni zuɣu, paɣa ŋɔ, man mini o kpi. Puri doro ni gbaaga ka ka na ti zilsila puri doro ko gba ni sheje ni sheje mun gba mun gba bur ka ta sibahi ŋɔ na mun ba ŋɔ ne ku beni ka di nyɛla tuma nyɛla bi do ya suri la susu to tuma ya na yɛn kɔhami ba ba na tuma yɛn kɔhami na puri puri doro ko ni sheje ŋɔ din beni bala Sango Naawuni bi yoya zaŋ a taɣi jinjama maa bi taɣi liiga bin chɔɣisi ŋɔ la ilaha illallah kuli nyɛ ban takahi diriba zuliya n zaŋ liiga chɛra niŋ lala ka bahi n gbahi ba ka chɛ maa ka a mi kpaŋ a maŋ taɣi jinjam ka bi tooi taɣi liiga ka di kuŋ ko bi malila takahi ka a kana ni a ti tuma ŋun ka a yɛn tu nini ka tirisi zuliya nima zaŋ ya yi yɛla chɛmi ka chɛ maa bin chɔɣima ŋɔ. Soya yɛltɔɣa maa di ŋmanila a ka nimmoo zaŋ chaŋ di polo because n daa yɛla ka a yɛli ma ni a tɛha di zuɣu hali ni zuŋɔ a bi lahi garigi a mi ti tuma maa ni be shɛm maa gɔrim ni tooi paai ma tam shɛli kam zaa di zuɣu n di bɔri ni a saɣimi ka amiliya maa niŋ di saha di zanimi ka gɔrim paai ma gba m mi na zaa ni tooi chaŋ. Ban daa taai n namba yɛli n nya binshɛɣu kam n kooli ma ni di a ni yɛn naan tahi di zuɣu maa n jɛmmi n kanna pari taba ka di ti ŋmanila n yɛn piila a zuɣu n mi ku bɔri ni a ku saɣi kaman chɛ ka n ninkura maa kana ti puhi ka binshɛɣu kam niŋ. Maa fiila ka m bɔri ni n gumdi a sani. A ni daa pun yɛli ma ŋ-ŋɔ, man suhu naan ku ŋub lala. Man kuɣila ʒinimi ka daŋ yuli ka naai yɛli shɛm maa. So yaa ni kana yuŋ ka a wuhi ma ni yɛn chaŋ ti naai so. M pɔŋ pun yɛlila m ba pirinim zaa, bɛ zaa mila di yɛla. Ka chɛ a tizɔbihi ŋɔ ni di tuhi so soli maa, nyin m-be O kpaŋ o maŋ pam ni ti ku kana ka bi paagi o n wuhi ma a chaŋ luɣu shɛli polo ni zaŋ ŋɔ ti o so ni kana yuŋ ŋɔ mina ŋuna ti nyɛ taba Rabi try mo. Sakina zuŋɔ dibaayi o ka alaafee. Ka dɔɣite nyam. Ku nyam biɛri n yɛltɔɣa. Bia ka alaafee ka a saɣi ka a bela lɔɣiri maa ka bɔhiri ni ka dɔɣite n-nya a. Ka Sakina ka alaafee ka a yɛri ma maa bia. Iin, a baŋ ni a ni yɛn niŋ shɛm ka o kpaŋ. Ai! O zuŋɔ a yɛli ni m bia. Ee, ma nyini n-yɛri li bee mani n-yɛli? Ŋuni m-pala buzuɣu muɣiri koligu yɛltɔɣa. Ai! Bia ka alaafee ka a ka a ti yɛli ma dɔɣite n-nyɛ ma, m mi la bɛ ni chibiri shɛli shɛm. Yaa m bala, ma bi so ŋun nyɛ o shii duɣu ka ŋun gbubi buɣim ka bi tarira. Ai, di ŋmana, ɛɛ, gbubi ti nya ka naɣila ʒiri. Oi! Hmm, a shirigu. Paɣa dede. Dama lala. Ti da jelinsi. Shetu daamili. Naawuni zo. Ka sanzo ba viɛli maa yaɣaya. Kai to ka ti aiki ne ti ku biɛla ŋɔ maa ni. A gba mi yirina biɛla biɛla di so man yɛli a Waya n zaŋ bɔ yina. Ai di ka ni Di mi ku nyɛ zaɣ gaŋ maa ka a gba zaŋ yina a mi amli maa bin daa yɛri To na chɛli ku yili ka a chɛ ti na chɛ ku yili ka kum di zɔŋ ni. N yɛrila n da tindana. Eh tindan gbaŋ. Doro n ba tindan daa tim boli ma o mini liiga gaŋlan maa nachin naa Jinjam gaŋlan. Jinjam gaŋlan. O zaŋli bɔbi ti yim. O gbubili ka bi daa tim boli ma ni bi ti saɣasi ma. Ni saɣasi ma. Ni bi ti saɣasi ma. Ka a ʒiya ka bi saɣasi a. Ka bi di yɛn yɛli ma ka n yiro labisira. Man booya n ba tindana. Ka yi lee dɔɣila yi bia bee man ka yi dɔɣi? Di ti lan niŋ ya fali waɣili dahin shɛli m boli ma vooni shɛli ti tibo yi m boli ma. N daa yɛli ba, Mɛ Naawuni zuɣu yi ti lan boli ma boligu ŋɔ ti tibo, naan zuɣu n yi bi ʒi tahi vɔɣu na ti pili ya, n shini ka bɔhi ma. Doo ŋun lihiri ka siŋ gbuni maa. Bɛ zaa bi ku doli tab ka Kalli kam daa kali ban daa kurigi bɛ yaa niŋ kɔba zaa ʒi ba. Mɛ zaŋ ya yɛla chɛ ma. Yi doya dab yi ba dabɔɣu ni ka ku tooi niŋ kpila ata gba kuli zali zaŋ ŋmɛ nyɔɣu ka zaŋ yi ba dabɔɣu la bɔbi niriba hali ni ka n kana ti fa yili bɛni ni n zaŋ Bɛ mi bi ni ti ya ŋɔ zaŋ zaa bɔbira. bɔrila bɛ yɛltɔɣa maa ban bi mi. Ai, nyɛma di su kaman ku bɔri ni a nyɛ n-yiri kpɛri. A yi daa bi niŋ ba la, m po n-naai zuɣu kaman zo n-nyɛ a. N na sahala noli n guli ba ni bɛ ti lan karim bɔli maa. A ti yɛri ba n-ti tooi ko mahi Sakina, ni ba. a ti bi na. Sakina, a be wula? A Wula? shikuru be wula? Ŋuna maa ni so n duɣugu maa ni dina kuli bi che. A bi vali ti maa. A nina tuhi. Chama n bo tii maa biɛla zala ka a vahi vahi li ka dɔni maa wula. Wula nyɛla n bala. Wula ka a lihiri sakina? O ka alaafee. O ka alaafee. Sakina taɣimi ka ʒiya. Lihiri mi ka bia di dɔɣiri kuro nya. A ni lihiri maa bi mi. Sakina malila pua. A ni lihiri maa paɣa pulan ka n lihiri. Salima yɛltɔɣa ŋun bi deeli kaman wula pua n bi tahi oi di nyɛ lala ŋuna man kpiya. Do vihimi a yi kpe nyin vihimi. Di nyɛ lala ŋuna Naawuni zuɣu n kpiya bin lama jili ŋɔ bin bɔhimi naŋgban kpali koma n dimbi ni pani goma n lama di ku tooi nyɛ lala. Ka di shiri nyɛ lala wula ka yɛn niŋ? A yi zaŋ o chaŋ ashibiti ni kpa shɛli di nyɛ puu bee ka pua ma ti gbani ban dama ni kuli lihiri o man lihira paɣa pula bidɔɣiri kuro n nyɛ ma. A yi nyɛ a yi zaŋ o chaŋ ashibiti mi bini zilisi yɛltɔɣa shɛli. Ban pa wula ka ti. A Salima dim suɣulo a ni kuli niŋ zɔsim maa sɔŋmi a nyaya dim suɣulo ni bɔm dabisili biɛɣuni bee dantee ka ni lee kana a nyaya ti zaŋ o chaŋ di nyɛ binshɛɣu kam a ku labina ka ti baŋ ti nya ni binshɛɣu. Amaa mani zo n-chaŋ bɛn zilisi yɛtɔɣ shɛm o amaa Naawuni ku chaɣiri nyɛla puli. Di nyɛ puli kol. Naɣ n-jila yi Amiliya ŋɔ amiliya yi ŋɔ zuɣu ma ti naan dii chaŋ zuɣu amaa ku chaɣ ti niŋli biɛɣu. Lala ŋɔ tɔ. Ŋuna m-paɣiya daɣinsa ni ni chɛ o daŋ kom suhu ka wula. Sakina yi niŋ li o ni deei ti viɛl ba. Naawuni ni chɛ ka di nyɛ Naawuni ku shɛli. chaɣiri nyɛ lala ti na bi ti yɛda ni dini n-nyɛ li. Ami o pun nyɛla bi piɛlli di zuɣu yaa n bi zaŋli n kpahim o yɛltɔɣa shɛli din bi ni pam goma la maa. N suuna maa ni ka n chani maa n yaa yi n zona n dɔɣi maa ma zo n suuna. Yina yom ya ma mi la bɔra. N tabi maa guli ma mi. Ma mi la bɔra n tuma la yɛltɔɣa biɛla ŋɔ. La alaafee. Alaafee. Ai ka yuŋ zaa kama mini a dɔn tuyi saa ku tooi yɛli ma. Ama gom maa saa kpɛra shɛm maa ma sai yɛ n ti yɛn nyɛla ka di ŋmanila yɛn muɣisi. Mati, mina zaa nyɛla zuɣu suŋ. Adam moto maa. Oi ka chɛ nima biɛla naan kuma nima n tabi maa bari moto maa ma kuuka maa furigi ma pam. N gba ni ku lee chaŋ ni zaŋ sarigu ŋɔ niŋ ŋɔ ka n nyaɣi baaji oi. To di gba di gba di gba biɛni amaa ka moto maa dabi n di nyɛli. Amaa A ni yɛli maa ma mi la moto maa. Di gba biɛni. Di zuɣu ka n yɛ moto maa dabi gba biɛni maa. To mi ni yɛn niŋ shɛm maa di ku tooi yɛn niŋ ka a ka moto. Di ku zami ni a mali moto. Di zuɣu ni bɔri ni n yaai ti zona n-ti pahi a zuɣu. Ai, Sakina. Sakina n zo ma tuma kam bila ni. Sakina ŋuna o ni beni maa man ma ka o sɔŋdi ma. A ni boli o ni o ku tooi lan sɔŋ ma tuma kam ma ka o kpalim. Pa Sakina yi yiŋa ka a ti zo ni Sakina ka yi yiŋa. Ka n ti zo ni ka. M bɔla paɣa n zaŋ ma ti pahi a zuɣu. Wula. Wula. A di larimi maa yɛra yɛltɔɣa ka la di nyɛ moto maa yɛn tam ta di yɛra ka a ti niŋ a nini polo shɛm di gbunni. Ni yɛra yɛltɔɣa shɛli maa zuɣu. Lihimi di zuɣu cause ti pun naari binshɛɣu kam zaa ni bi yɛra ka a ti wumli di yɛn ŋmanila yila a nyaaŋa di zuɣu baŋmi di zuɣu. Biɛri n yɛn ti ma dama zuŋ dibaa shɛm bi kpi n yɛn kana ti mali shaawara biɛri biɛri n yɛn kuma Wanchana. A bi wum n doo. Ni wula. Ni o yɛn bola paɣa pahi n zuɣu. Ni bɔ zuɣu. Ni o yɛn bola paɣa pahi n zuɣu. Ni kuli ʒiya ŋɔ maa n zuɣu shim ku wum mi. Ku yuli ni ʒe shɛm. Bole puo ma. Ka a yɛn bo paɣa na ni a ti pahi n zuɣu. N zo man mi n deeli. Biɛrim maa yaɣaya ni ŋun bɔrila pahi ni o pahi n zuɣu. Ya ŋɔ yaa pahi suguru nyin dee pahi suguru. N zo. Pahi suguru pahi suguru suguru nyɛ binshɛli kam i mali suguru n di dini nyuri n ŋɔ yaa din tooi niŋ yaa n tooi tɛsi kaman i ma maa ŋɔ kuli yi ba n kɔkɔ n nyɛ o ku kani n taai Ma ma ko n nyɛ o ma ma ko n nyɛ o. Din tooi niŋ kishiri maa mina o ba maa malila kɔɣa bɔbigu nti nyin dee ku pahi la suguru pahi suguru. N zo man ku deeli. I ma suguru n di dunia nyuri pam. Man ku deeli. Yaa sisaruya pahi suguru bɔn ʒaya n shiri paɣaba ayi ku bɔn paasi n zuɣu ka n kɔkɔ nyɛma ka n kɔkɔ nyɛma nti i ma suguru n di di nyuri n nya ka anfaani. N zo bin bo paɣa bin bo paɣaba ayi pahi a zuɣu yaa man ku saɣali man mi ni ku man je man ma nyɛla man ma nyɛla man ma nyɛla o ko di zuɣu man gba ko nyɛma man ruhiya mani man ku saɣali din dahin shɛli kam ka bi bo paɣa na n ti pahi n zuɣu man ku man ku deeli wai man ku tooi deei nyin ni deei ayi wai ayi dina n zo man ku tooi paasi man ku tooi paasi o nyini bɔri ka deegi niriba ayi maa zaa hali zaɣ gaŋ gba man mi n deei pahi wai Di nyɛ i ma bia n ʒini di mi ka i ma bia o chaŋ ka che nti nyin di ni ku nyɛla i paasi wai n zo man ku tooi a yɛltɔɣa maa di biɛri puuni pam man ku deeli ayi wai ayi man ku kusi man ni ku yɛ paɣa ku pahi man zuɣu n ma ko n ko. Man ni kuli a yɛtɔɣa maa biɛri puuni. Awali maa ni ŋogi a ni maa, man mi laa yɛn dilimi ka kpɛna, dini yɛn lɛbi a bindirigu. N ti ku n na tɔri wali ŋɔ maa, maa mini n bia na je yɛtɔɣa. Ʒini maa di zaya. N di pun bɔri a mi ka a ti. Naawuni zo shɛli a nyɛ zo maa, buta ka n kɔŋ ka o dɔɔ Ka di yɛtɔɣa m-mali ma ni m be wara. A nya a daa yɛli yɛtɔɣa shɛli la, man bi gbihiri zuɣu. N sani. A ni daa yɛli yɛtɔɣa shɛli ka yɛn niŋ tɛhiri zuɣu la, ya man bi gbihiri zuɣu. Yi ti n sani, man na bi jɛndi baŋ wula a biɛrimi. Wula ka a daa yɛli ti zo so a yɛn naan pun pahi n zuɣu la? M be wara zom Naawuni, zom Naawuni, ku yuli mi, nyama, paɣa tali boli puu maa. Boli ti paɣa ni ka kani niŋgbuna ni, ka a lan chana ni a ti bo so na ni a ti pahi n zuɣu, m be wara. Ruhi, a bi baŋ yɛtɔɣa maa, di zuɣu n-nyɛ a ni gbubi li shɛm maa, pa lala ka n kpuɣi yɛtɔɣa maa chani maa. M bi yɛn di paɣa tali yɛtɔɣa shɛli puhi ba, m mi na ni beni maa, mali ti ka taali ni taba. N ma ʒiri. Man ku je, man je, man je tuzo. Tuun boli n-nyaŋ ma. Tuun boli ku n-nyaŋ ma. Bihi maa. A paɣa ŋun bi paɣira. Bihi maa di bi tu ni bɛ nyɛ paɣa yino bihi lala. Dagbaŋ doo n-nyɛ ma, a mi m ba yili maa polo ni ni nyɛ ninvuɣ so. Nam yi ku paai ma zuŋɔ dabisi ŋɔ, bɛ yɛn gbaai ma mi ʒiri M ma, m ma, m ma bela ti ba yiŋa, m ma ko n-nyɛ o ka o dɔɣi ti, di zuɣu ka, ka bi bɔbiga nyɛ ti. M mini Sakina bihi ala m-bala. A ba ka na bia n-nyɛ o, a ba ŋun ni tooi gbubi a. M be wara, to m mi n-saɣi li, ka yili ŋɔ, ka duu ŋɔ ni. Ruya zali ma. Ka duu ŋɔ ni. Zali ma, zali ma, fo ma. A ba n-saɣi li. Ka yili ŋɔ. A ba n-saɣi nyini n-su ma ka m be yili ŋɔ bee ma ni su ma ka a be yili ŋɔ. N mi na ni yɛli yɛtɔɣa ka a yɛli ka n fo ka bi garigila yɛtɔɣa shɛŋa, a lee mi la bo zuɣu? A mi la bo zuɣu? Ka bɛ ti yɛli ka a malila a bɛ, to a yɛn saɣimi, a yɛn saɣim, domi a bɔri ni a je amiliya maa yɛn Ka n yili ŋɔ, m ma ko n-nyɛ o ba yiŋa, di zuɣu A ti m ma ti ko ni n-nyɛ lima ti paɣa tiri bɛ ninni ka a nya. Di tiri ninni ka a nya M ma binshɛɣu ko ni yɛn n-diri niŋ. ti ba yiŋa, m ma ko ku di, man mi n-je tu, man je tu zuɣu. A yɛn va ma mi? Yaa tum vali tuma, n yɛn vaami. A ku tum vali tuma, n kɔhi gara ni Nyini, paɣa. nyini, a ba daa pun yɛli ma ka Ni mi ko, ka ni mi ko. mi ni o A mini jaami. m ba zaa A ba ban daa pun tumi yɛli ma ka n-nyɛ ya. A mini m ba di daa ku niŋ ka a chaŋ ka o ti bɔhi a ni a bo paɣa pahi zuɣu maa, a mini m ba zaa yim. Ruhiya mani. Nyini. Mani. Nyini. To amiliya maa yɛn, amiliya maa ni bi lo shege nyɛ ma m ba bihi ni. Amiliya maa yɛn lomi. Ti doli di yɛn tali shɛli. Oh, a ba daa yɛli ya. Amiliya shɛli mi n-niŋ. Nyini. Man ka a pa yima. Yima! M bi chani shɛli. Shege ni n vaai nɛma yina shege n nyɛma amiliya maa yɛn lomi darili. Ban daa yɛla sometimes n yɛra yɛra yɛltɔɣa yi bi bɔri ni zaŋ li tum n daa yɛla di ku niŋ binshɛɣu kam zaa amiliya maa ni niŋ a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ maa paɣaba a yɛn bɔri ni a baŋ ni a paɣa yura master Naawuni zuɣu shɛba bɔla paɣa ni a pahi o zuɣu nimaani ka a yɛn baŋ a mini o ni beni maa o ʒiri bɔra a mi bee o bi bɔra a ni baŋ man bi understand bi je nyintahi a nyɛ bɛ di pili o daa dii shɛla da ka kariti o chɛ ka m bo so na ti pahi ka dundɔŋ viɛla ka ʒi ka o sɔŋni ka tuma chani viɛnyɛla zaa m-bala maa ka a yɛn naa ku kpe nyintaha ni nyin ba daa kpuɣila a ma kɔŋko di zuɣu a gba bɔrila a ku masa so laa ka biɛhigu chana ni ŋun ku kpe nyintaha to m bɔri wula ka a bɔri ni o niŋ di zuɣu taa o a nyɛ zuŋɔ o ni kari a ŋɔ a ni lee kuli maa ban lee zaŋ a lɛbi o paɣa bee a ti zo doo a nyɛ zuŋɔ maa m bi baŋ biɛhigu maa ni nyɛ shɛm a nyɛ bɛ o kai prince Naawuni zuɣu m bi chɛha di chɛ ka bizɛti nim maa zooi yiŋɔ shɛm maa ka ba ni nyɛ bizɛti ba za wɔra nim maa di wa yin bɛ bi prince baya ya a nyɛ bɛ o di zuɣu chɛla ti yɛri ba bani ku bala a yi ku yɛli O ku tam ka ni bi bɔrila ʒishee, bi bɔrila ʒishee. O mi nyɛ ʒishee maa ŋun ka ti bili ʒɛya. Final o ti naarila o bayaŋa. Ni ʒi ŋɔ m bala malila paɣaba anahi. Ni ʒi ŋɔ paɣaba ayi ka m bala. Ka m bo yinga pahi. Eh? Naawuni zuɣu tom paɣa so mi ku tooi kɔhi ni ba kɔhi ni kara kpɛ yɔɣu. A nyɛ zuŋɔ yaa nyɛma o ku niŋla asaasa bali n kpɛɣu n kpɛha ka biɛɣu nyɛ ka nyɛ suma n guuri sundiya da yɛltɔɣa zaba yɛltɔɣa man bi deerili ŋɔ paɣa zaa bi bɔri ni o kpɛ nyinta bɔ n bala biɛhigu bɔ n bala di zuɣu masta ti bi doli bi yɛltɔɣa ma saha ni chaŋ ka chɛ ti chɛma ka chɛ paɣaba maa Naawuni ni mali ba titi ka chɛ biɛhigu maa ni bɛ shɛm maa. Sakina lala n shiri bala eh Sakina garigim maa lala n shiri bala A bɔhiri o ŋun zaŋ o ti tiŋ kunna soli ni man zihi o mi hali o leela birigu ni o ku wuhi ma ŋun su puu maa zuɣu bɔhimi ka o wuha. Sakina a yɛn kuma mi eh a yɛn dila n nyɛvuli Abba dina bi paai ŋɔ mini a bi ʒirila tabi zuɣu kpina ka a ti chaŋ niŋ ŋɔna nti zaŋ zama a yɛn kuma mi eh A bɔri ni yiŋɔnim lama ŋun lee zaŋ a ti pua yɛlim ma. Man ku zaa bi mi, man nyin daa ni doli dab bɔbigu a nyɔŋ bi mi ŋun zaŋ ma ti pua. Subhanallahi ka n yɛli ni a doli dab bɔbigu la jɛrigu jɛrigu nyaɣa a nyin ʒi a yɛn taɣi amaŋ shɛm a ʒi a yɛn taɣi amaŋ shɛm nyin ku chanimi ti dooni yiŋ di o. Ma bi yɛn libigi di libigila ti zaa maa man gba mi. Bia biɛri ni libigiri oi. Abba Sakina a yɛn kuma mi ni ku zaŋ a ŋmɛ nyɔɣu maa zaa vi ŋɔ ka a yɛn dihi ma Salima zom Naawuni sɔŋ ma din kanna shɛm ŋɔ maa n kani yɛn zaŋ yɛla maa paai so zom Naawuni. Ni man sɔŋ ya ka din ka n zaŋ o chaŋ ashibiti ni. Ba na bi naai chuɣu kana ti be a sani daba ayi. Wai ayi kpama n bini tiba n ka ti bɛ ŋun sani ayi ami n ku je la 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 n ka ti kpama ami ni ni zuɣu n zɔri n yidan man ku tooi yɛli n yidan dabisi ami ni sakiri o kuna n yiŋa Naawuni zuɣu ni mina bɔri ni n bahi n yidan yiŋa n gbubi n nuu oi ayi Ka daa yi yɔhindi ma mi ka yɛri ma ni n di chani n-ti n O yidana. jɛrigu nyaa n yɛli ni a zaŋ ma nuu tim o ni a zaŋ tim. Jɛrigu nyaa bee ma ni ŋmaari saɣim ya. Man chɛ yɛtɔɣa ka o gbubi ya yuli. Salima, ka a ni yiri ŋɔ? N bi go. N bi chaŋ shɛli ka di ja. Adija, yɛtɔɣa bɔɣili lee gbubi ma. Yɛtɔɣa bɔ a ti gbuba. Ɛɛ Adija, binshɛɣu kam zaa din pooi din nyɔri nyini ŋuni n-zaŋ a ti pooi. Aa, ti gbibila a zuɣu ni. N daa yɛla yɛn yuli m-booni ko biɛɣu yi doya di so di nyuya bee ka lala. Ŋuni n-zaŋ a ti poa. Naawuni so ka a bi yɛli ma ŋun zaŋ a ti pua. Adija, a mini o zaa zuŋɔ dabisili ŋɔ dundɔŋ ka dundɔŋ ŋɔ ni ŋun ya. Ŋun so Naawuni, m ma n-so Naawuni. Ka niŋ m baŋ bimbo, m baŋ bimbo zuŋɔ dali zuɣu ka naya a ni a bia, a bia n-viɛla ka o niŋ bimbo doli dabba, doli dabba, to ŋuni lee zaŋ a ti pua. Wula, wula, bombala. Mba wara chati pupa o karma. Eh? Eh? Luya bumbo. Mba wara chati pupa ka karma. Eh, kama yin deegami n yɛn deegami to ʒiya kan kana yi mini ma nyama n pa sulo ma pa sulo n pa sulo ka ti ti beya n bambo n bambo yaa i yɛn kpe a mi yɛn kpe shɛli a mi yɛn kpe shɛli wuli hey alijan dam hey a nyɛri taa pali n tiɛn nyɛ bi nya nina ti saa gbagi alijan sɔrɔ na n mina bihi n bala n mina bihi n bala ŋam ka nun tɔba ŋam ka nun tɔba ŋam ka nun wala ka daa yɛla n ti ŋuni n ti ŋuni a bihi n viɛla daa bi yɛla yi ŋɔ ŋɔ buɣum maa kuli to dini ba ŋun timsi nyaga wofinima to zaŋ bihi maa chaŋ ti wuba bi ba ni nyɛ so yɛn shiriyami ki bɛ yino ma pun yɛla n pun yɛla saa shɛli kam zaa a biɛɣu ni pali a biɛɣu ni pali a biɛɣu bi pali wofi to zaŋ zaŋ bihi maa n chaŋ ti wo n wo bi ba ni nyɛ so chaŋ ti wuba bi ba ni nyɛ so. Ka piɛla n bɔŋ nyɛma nyɛma n paɣa namda ka ka to yiɣisili A ku chɛ a to paɣa namda yiɣisili ŋɔ ka ti chaŋ ka paɣa Biɛri maa namda yaɣaya. lan lan be ti zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ai. Wa kai idan ŋɔ maa wuna Kariga Hey! Hey! Sonya! Paɣa sonya maa yaa chani maa. Woman chop chop. Paɣa ŋɔ maa sonya bala. An chani wuntaŋ zuɣusaa ka yɛra ko. O daŋla yibu yɛri wuntaŋ zuɣusaa. O ku nya o yidana maa, a bi nya. Ŋuni yaa chani, a ni yɛn yɛlila a ko wuntaŋ zuɣusaa ka a yina chani maa. A bi nya a chani yɛri a ko. Ba, sonya. Nyini yaa bala bo. Nyama bin fali ŋun bɛ ka juɣu ŋɔ. Nyama a kumdi ka nuuni a wume bo man yɛra biɛɣu kam. A kum ka nuuni di zaŋ a yɛla mii ma. A kpalim chaŋ ŋɔ a vɔɣu n kpalima ka a chaŋ ŋɔ bin fali ŋɔ. Yini yini A yi lahi zuɣu ka n yina n yiŋ yɔɣu. Ka diri fu An nyaŋ a yidana, an nyaŋ a yidana, a bi a bi nya yina wuntaŋ zuɣusaa chani yɛri a ko. Ku nyɛ bin tabili ŋɔ. Sonya. A mi ni nya nya mali n shili n chɛ a niŋ dam maa ni. Bin fali ŋɔ ŋun bɛ ka bi diri mi mɔŋ. Yi daalifa ŋɔ nini be ka jaŋgbari lɛɣu nini. Yi daalifa nini be ka jaŋgbari lɛɣu nini sonya. Yini bambɔŋɔ nim maa zuɣu ka ti ni chɛ paɣaba bɔbu ka ka de ka kpali nyuri ti dam maa. Din pa waali waali doo ŋɔ ni daa dihi ti ni dabba ŋɔ vi wa. Man ŋɔ ti ni dabba ti ni di pa ban ŋubiri niriba. Baa ŋɔ shɛri bush you. Who you are is tracking me. Fucking wait. Woman to woman chop chop. Sonya silmi sani ka tuwa ma woman chop chop. Sonya ka sai. Nandu nawi din nam dunia ka bi nam dam o bi o bi nam dunia gbaai. Tinim bambɔŋɔ zuɣu ka Naawuni nam dam. O di nam ka bi nam dam o bi nam dunia gbaai. Haba. Woman chop chop sonya sonya kaman shi. Kalan Allah Madina ce da Sonya ga ina woman chop chop nan. You do you, you do me. Woman chop chop. You do me, you do you, woman choppy choppy, shege ya, o o nyaŋ lo yidana. You do me, you do you, woman choppy choppy. Ko ŋɔ o yi, o nyaŋ o yidan ka dina ka ʒima ti na la. Tue. You do you, you do me, woman choppy choppy, soya na. To, afa. Naawuni jɛli ti suhu. A ni bɔri shɛli Naawuni ni taai. A yili ŋɔ ŋun kam yɛn gara garibu yaan Duuma Naawuni zuɣu di ku paaga. Naawuni tima a ni bɔri yɛlli kam suhudoo Naawuni tima li. Naawuni tima arzichi, arzichi n-nyɛ daadam ka ti a nyɛvili wɔɣinli. Tɔ! Di afanim yɛliya ni chiyaama dali bɛ ti yɛn suhimi deei ti zaasa. Tɔ! Ni nir yi tum taali dunia ŋɔ ni n-chɛli paŋ o domin bɛ ni ti yɛn suhi deei ti zaa la zuɣu. Tɔ! M maarija n-kana ti paai ma, ni n kana nti paag a, o kul deei n-tim ma na maa. Tɔ! Ni a min o bia Ruhia yɛtɔɣa bihi daa wo n-kpe yi sunsuuni. Tɔ! Ka mi lee so n-kani ni tooi kana ti yɛla ka a wum, di pa mani. Tɔ! Din nyɛ n kana ni n ti gbaagi a gbali ni ka yɛla ni a zo n-suɣil o. Paɣa ŋun a lala n-nyɛ li, suɣil o n-nyɛ li. O ni niŋ shɛli maa ka a chɛ m-paŋ o. Amaa ka a chɛ ka o chaŋ. Ma so, o ni chaŋ maa, so ka a lee yɛn zaŋ na maa? To di saha ma zaɣ yinsi maa n-na kuli bala, zuɣu ka n kana ni n ti pahi suɣilo. Hal ti ni kana, n chami ka bɛ ʒe sambani ni, dama n wumiya ni a so yiɣisiya yaɣi o mini o bia Ruhiya. A mini ban kana? Bɛ ʒe sambani ni, yaa suhu yiɣisiya yaɣi. N daa yɛl o yoori lan kana yili ŋɔ, o bi yɛla lala. Mali so ka o chɛ zaŋ ma pahi ka ti kana maa. M ba Karimɔɣu, Naa n-deei n suhu. Ami. Hal o ni yɛli hal ti yɛli ni yɛtɔɣ bihi daa kpɛmi ni o suhu, ka yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li. Ka yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li. Ma yinim nyɛ afanima. Naawuni bi mɔŋ ma yiko. A ni kpɛna maa, amaa a maŋmaŋ nyɛ n yiŋ ŋɔ. Lala n-nyɛ li. Naawuni bi mɔŋ ma yiko, ka n bola na ti zaŋ a ʒili kpe ŋɔ kuɣusi ŋɔ yili yɛla, dina n-yɛli ni jilima, a mi yɛn bola so na ti pahi a zuɣu ka o sɔŋdi a tuma ka dundɔŋ maa viɛli ka ti zaa beni. Ka bipuɣiŋ ŋɔ nyɛ noli yɛlimaŋli kamani m pɔri pam ni n yɛl o lala, di ku nyɛ naba zali zuɣu, di ku nyɛ naba zali hal ka tiri nini ha nti yɛn kpe ma valli. Musuli nyɛ ma ka m puhiri jɛma bali maa, yi yɛn ni a yi mali yiko ni tooi zali hal paɣiba anahi gba nyin zali ma. Ka n yili puuni maa n lan tom nyɛla nabia. Naawuni maŋmaŋ yɛliya ni a yi mali yiko, nyin bom paɣiba anahi. To nyin doo ŋɔ yi ti yɛn bo paɣiba pahi a paɣa ŋɔ zuɣu ka o yi zaɣisiri li, di saha Naawuni ni yɛli shɛli ka o zaɣisiri maa, di saha Naawuni sujee di yɛn bela o zuɣu. To Naawuni lan yɛliya yaa ni a yi mali paɣa nti yɛn bo so pahi o zuɣu ka o suhi bi bɔri lala, di malila a ni yɛn doli so shɛli. Bɔzuɣu ka ti da afanim beni? A ni tooi zaŋ o na ti paati a ba maa biɛ o, ka ti baŋ ti yɛn yɛl o Naawuni yɛtɔɣa shɛm, ka o gba wum ka a bom pahi. To amaa a kanna viɛla, a kanna viɛla, amaa a yolila nyaaŋa, domin man shili maa zaa pun bi. Ka zaŋ a alaamishi biɛɣu maa ni zuŋɔ ŋɔ ka bɛ sa yɛn labi bia maa zabila. Ni daa yɛri o bi so yɛtɔɣa ka o zaŋ biɛɣu maa sa yɛn zabila labbu, alahi dali ka ti yɛn lo. N to pahi n suɣili o. Ka ma ninkura ka bɛ ti niŋ sandaani ka o kuna ka amiliya maa naan lo. Din suɣili o n ku deei n jɛmmi ni kaman a ni nyɛ n tira jilima pam, ya ŋɔ zaa n tira jilima gba ka n ku. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛŋa beni ka n ku tooi zaŋ li yɛla. Di ni nyɛ nir kam ka bɛ di timda, n di mi ni yɛn yɛl o shɛm. Naawuni zuɣu n di mi ni yɛn yɛl o shɛhira bela duu ŋɔ ni n-nyɛ bia ŋɔ ni yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa. A pɔri pam ni daa zaŋ a zaa zaa n-daa bɔŋɔ, a zaa zaa n-daa, m bi shɛɣu kam kpalindila a ni. N ʒi ŋɔ laɣ shɛli din kul be n daa accounts ni, din ka n zaŋ niŋ a daa accounts ni, ka ti bola na ti yɛli a yɛn bola paɣa pahi a zuɣu, ka a yiɣisi zaŋ wuhiri ma mi vali. Wula ka a ku yɛn yɛli ma ni a ku saɣi ka m bo paɣa pahi a zuɣu ka bi bɔhi a daliri, ka nyin daliri ti nyɛla a ba gbibila a ma kɔŋko. A ba gbibila a ma kɔŋko, di zuɣu nyin ku saɣi ka m bo paɣa pahi a zuɣu. A ba gbibi a ma kɔŋko zuɣu, ka nyin yɛli ni a ku saɣi ka bɛ bo paɣa pahi a zuɣu. Naawuni mi bi mɔŋ ma yiko. Ka di ŋuna yɛtɔɣa biɛɣu zaa m-bala. To, bɛ ni kana ti paai ma, bɛ bi yɛli ma a ni yɛli shɛm ŋɔ. Aa, o ba gbibila paɣ yino, ka o bɔri ni n gba gbibi paɣ yino kul ti pahi a ma zuɣu. A adiini bi saɣi ti lala, ni kaman a nyɛ nachimbila m-mali yaa ka arizichi beni, ka o daa ninkurugu nya Nyin bom paɣaba anahi, dali ka adiini wuhi ti. A ka yiko n-nyɛ paɣa gaŋ maa. A di ŋuna Maarija gba zaa, o bi yɛli ma yɛtɔɣa maa yɛli ma ka ti ka chaɣ Maarija taali. ŋun ku tooi miri ma na, o ku tooi miri ma na balli o ti yɛli ma yɛtɔɣili maa yɛlimaŋli. Tɔ amaa ku pahi suɣulo, a wuhiya bee o pahi suɣulo. M ba Karimɔ, chaŋ dee, chaŋ bo dee guli ta naan dee di zuɣu yaa, a yi chaŋ yin tiba lahaba, man ku tiba amiliya guli maa. Di N yiɣisi sani a suhu pam. bo guli. Ka bɛ zaŋ chaŋ ti tiba. N suhu yiɣisiya pam, man bi taai lala yɛtɔɣa ka bɛ zaŋ. Deema, n ku taai mi guli maa, alahiri da yi yina ti sɔŋ ma ka amiliya maa lu. Ka nyin bi chɛ. A na bi zɔri shɛli dunia ni naɣila a bi tuula shɛli soli ya a yɛ na bi zɔri shɛli dunia ni naɣila a bi tuula shɛli soli ya a yɛ na bi zɔri shɛli dunia ni naɣila a bi tuula shɛli soli ya a yi ʒiya do zaba dunia ni a ti ba ka di yɛn fiɛbu yaai a yi ʒiya do zaba dunia ni a ti ba ka di yɛn fiɛbu yaai a yi ʒiya do zaba dunia ni a ti ba ka di yɛn fiɛbu yaai a yi ʒiya do zaba dunia ni a ti ba ka di yɛn fiɛbu yaai. Daŋ yibu m-bala maa. Naawuni zuɣu to ka yɛla la yaɣiya. Eh, ma di di nyɛ eh di nyɛ shɛm ba yini ni ʒe maligu zaani maa eh nɔhila yaa ku ʒini ban kana ti yɛ ʒina yɛli ni ʒe maligu zaani maa ehe maa mi lala n kuli bala na n bali maa naawuni deei suhigu na ti jɛlinsi maa ti malibu na ka yiŋ maa zaa bela ti gbihiri viɛlinga to ti paɣaya ti paɣaya balima eh yaa daŋ yibu To, idan Naawuni deei maa suhigu. Naawuni mali maa bukaata. A ni bɔri shɛli Naawuni ni ti a. Naawuni gbubi a dundɔŋ ŋɔ ti a. Amin amin. To. Balima wula m-bala, sɔŋ kani. Ka sɔŋ kani alaafee. Yɛlimaŋli din mi kana ti paai ma ŋɔ maa, di nyɛla yɛtɔɣa timsili. To. Ka n zamzam li ka yɛtɔɣ shɛli mi nyɛli nyɛla n yɛrila di m paɣa Hadija. Tɔ! Asiba ŋɔ ka o kana paai ma n-yɛli ma a ni bu n-kari o mini n dapaliba maa shɛm. Tɔ! Ka m bo alaafee taali bɔɣa tumo ka o ti bua hal ti karitiya bahiri na lala. Tɔ! M Marija ŋun yɛn ai ni Shɛtɔani n-kul kana. Ma yɛn, tɔ! To Shɛtɔani n-kana maa, di zuɣu ka o gbaagi n gbali ni pam n-niŋ ma yaandi, n-niŋ ma yaandi ni n kana ti gbaagi a gbali ni ka pahi suɣilo ka chɛ bɛ taali ti ba ka bɛ labina. To din nyɛ n gba zaa lihi nimaani mali to ti ni pun nyɛla ninvuɣ shɛba ban maanda, ti pala ban saɣinda. Mali ni kana ti paai yi dana, o suhu yi yiɣisi ka wula, man yi paag o, Naawuni gafara o n-sɔŋ o hankali tiŋa ka wum yɛtɔɣ shɛli ni yɛn zaŋ ti o maa, ka niŋ suɣilo ka bi labina. To din nyɛ n kana ni n ti paag a yi dana, niŋ suɣilo, niŋ suɣilo. Paɣa ŋun a lala n-nyɛ li, niŋ suɣilo n-suhir a mi. A mi adiini maŋmaŋ pun yɛli ti paɣa ni nyɛ binshɛɣu ni ti sa piri kɔbili ŋɔ ka bɛ zaŋ niŋ ba mali ba. M balima Naawuni deei suhigu. Ami. M balima m bi ŋmaarila a noli. A yɛltɔɣa maa di viɛli pam. Amaa a di je bi yɛl a yɛlimaŋli. M balima a di je o bi yɛl a yɛlimaŋli. Yinim afanima yinim karim ka nyɛ ti yiŋɔ limma. Lala n-nyɛ li. To dee m balima ka m bɔri ni m bɔha ti paɣaba maa yi ni lee tɔɣisiri paɣaba ti paɣaba bɔbu ti paɣaba bɔbu maa yi yɛlimi ni ti bɔba na ti gbubi ba bee ti bɔba na ti bahi. N ti gbubi ba hal chiyaama dali ka bɛ yɛn kara di sariya. To ka to ka a mi yɛn gbubi o ka o zaɣisi wula ka a niŋdi o? M balima m boli Arijana ni n ti gbubi o ka Arija ti wuhi ma ni n yɛn gbubi o. M balima Arija mali soli ka o tooi tuma hal nti mali o nubili n-kpaɣintiri n ninni. Ka di nyɛla kaman bihi ŋɔ ŋuni n-fa bihi su ban ti ti bipuɣimbila so ŋun kuli deei nyɛ nyaaŋa sani ŋɔ, Sakina. M balimam, lahiʒibisi dabba kam zaa bi kpɛrina yili ŋɔ ka n ku tooi yɛli. Do shɛba beni bɛ kparila tikpariti, do shɛba beni niŋdi bimboo man bi baŋ bɛ yɛla maa soli ka bia ŋɔ ʒiri ba kpɛna yili ŋɔ, m balimam ka n ku tooi yɛli. Subhanallahi. Eh, m balimam ka, ka paɣaba ata ka a mali. Paɣaba ata. Ka wula ka ti yɛn deei n gbihiri yuŋ ka bɔbindi tab nina ni? Ɛɛ, ka n daa yɛl o yaa, Yɛn yuli m-booni o kɔbiɛɣu doya sola din nyuya. Adija o nini bi tiɣi ma ka di ti paai kadama bia puɣimbila maa o yi ka bɛ ti zaŋ o ti pɔbi, o bi nya ŋun zaŋ o ti pɔbi. A nya o yɛla li? O bi yɛli. Ti na kuli bela di yɛltɔɣa ni ka o biɛli sani maa yidana ka o ti ŋme n-kari o gba bahina. A nya o ni bali ma? A be goligaligi ni. Bɛ ni tooi be n yili ŋɔ. Ka a nya o ni taali nyɛ dini? Di zuɣu m-bali ma. Di chaɣ bi nahim ma. A wumya bɛ o? Zoon suɣulo. Eh-eh. Yidana. Ah-ah. Zoon suɣulo ka pahi suɣulo. N bali maa. Ka le na gaŋ ŋɔ nam ti zaaha ka chaɣ bi labina. N suhiri a mi. M bali maa pumpɔŋɔ suhupiɛlli zuɣu ka a yɛn ʒini maa. Suhupiɛlli zuɣu, n suhupiɛlli zuɣu ka a yɛn ʒini maa. A ni daa yɛn bo paɣa pahi a paɣa zuɣu o daa yɛli shɛli. O daa yɛli shɛli. O daa ŋumdi ŋuna. Ka bɔ n-chɛ ka a bɔri ni man ʒiya lala? M bi yɛlimi ni dee a ʒiya lala, ka lala ka n yɛli. Ti to amaa o ni na zo shɛm ŋɔ maa ka n yɛli yaa pahi suɣilo ka chaɣ bi labina. To o zuɣu chaŋ a bihi maa yi ti bahi yoli, ŋun bahi ba yoli. Ŋuna, Adija m-bahi ba yoli. Paɣa su la bihi. Ka paɣa bi su. Paɣa bi su bihi. N to di zuɣu ka n daa yɛn gbubi ba n yɛn saɣisi ba sɔŋ ka o zaɣisiri maa. Di zuɣu m bali ma m di chaɣ bi nahi m bali ma n kuli ma. Man pun kpe paɣa yɛtɔɣa ni. Ɛɛn, man pun kpe paɣa yɛtɔɣa ni. Hal a yi kuli kpe gba, nyin niŋ suɣilo ka o labina, ka a naan bahi niŋ din tu shɛm. Man ni yɛn zaŋ shɛm ti a m-bala maa, ti di nyɛla ban maanda ka ban saɣinda. Yi chaɣ ŋɔ maa saɣim, ka ŋun sa mali li. M bala maa, n zɔri a vi pam. Di ti chaɣ di niŋ m mini a dee naŋgbankpeeni. Ka naŋgbankpeeni Naawuni soli zuɣu kaman zaŋda ti M bala maa, yɛra, kuli ma. A baŋya bɛ o? Man yɛlila Naawuni M bala maa, a di chɛ ku kuna n yili ŋɔ, bala n-chɛ bihi ŋɔ. O mini o yɛbu ku kuna n yili ŋɔ, man yɛli zoli la yi dan tɔɣim mani n-yɛli, Di mi di zanim maa. O ni pun niŋ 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 shɛli la, di zaŋ tariga. Di zaŋ tariga. Amaa a wumdi li ka mi li yiŋɔ, ka bi turi ma, ka n chɔɣim ka kɔŋ ni bo paɣa pahi m paɣa zuɣu. Ka n chɔɣim ka kɔŋ ni gba ka n tabi zaa mali paɣaba ata tapa, ka n tuzo Sango ka o mali paɣaba ata, ka m mali paɣa yino. N zo suɣulo. N ku zo suɣulo n bali maa. N bali maa. N bali chaɣ n zali a soli. Zo suɣulo. N bali maa chaɣ n zali a soli. Zo suɣulo. Suɣulo n nyɛ doo. Bɔhi bɔri n yili ŋɔ. Halija n bi yɛli ni bi bɔri n yili ŋɔ. N bali maa n zɔri a vi. Ka a ʒi ma kpɛna yili ŋɔ. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yi ni daa pala nira, Naawuni zuɣu a pa nira. N bali ma nyini taali. Bɔ a zaŋ ba kana yiŋɔ ni bɛ ti niŋ. Naawuni yi ni daa pala nira. N zɔri a vi, n zɔri a vi. Nyini bi mali n pun yɛla di kana ti ʒini suhupiɛlli zuɣu. Ah. Yi tana ka niri nya a pa daadam. To a bɔri ba maa, a bɔri ba mi zaŋ to zaŋ ba ti niŋ a yiŋa. Pa daadam. A sariga di kpalli dundɔŋ maa ni chaɣa n lee kpuɣi ti Yidana ka barika a ka barika wa di paaya ka bi deei n saɣi maa. Wai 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 kai paŋ n lahi chaŋ shɛli oi n saɣi o naŋ mini o ŋɔ nini gba yi gba yi bi zɔri ma nambɔɣu abba yi bi zɔri ma nambɔɣu Naawuni zuɣu yi bi zɔri ma nambɔɣu n saɣi o naŋ miri oi. Ti bi yɛli ni di bi ŋmaligi ban suɣili o abba yim maa n kpalim ti chaŋ o ba piri di pa shɛli ŋun yi yɛli o n saɣi. Oo ŋɔ maa o i bɔri ni yi bahi zaŋ chaŋ ti bahi daama ka n lu kɔbigi ni bɛ o. Bafa, ban suɣili ŋuni n-nyɛ bɛ dɔɣiri kpɛm pumpɔŋ ŋuni n-kpalim bɛ ba. Ŋuna di ku tooi niŋ ka o boli o ti yɛl o ka o bi saɣi di n suɣili o chɛ a ti chaŋ o sani. A mi bɛ ŋɔ maa n ku tooi Chɛ ya ma lala, chɛ yi ku tooi kuma, yi ku tooi kuma. Di yi chɛ ka n zaŋ n sakpɔŋ ŋɔ siri ŋɔ ka yi lahi zaŋ yi yɛla ni yi zaŋ bɔbi ma. Nini wula. Bafa, bafa ka a zaɣisim maa. N zaɣisiya n kula deeni. Nini wula. Nyɛ ba ma ka nyin ka nyin daa ya ka nyin daa taɣili ka nyin daa taɣili anyo. Ma tima n bala tima n bala a daa bi puri n bala na pa tima. Ya mira ni zoma ni kuna. Zuɣu ya yɛn zaŋ bɛ ŋɔ kpa Naawuni. Naa mi la yɛn niŋ li lala ka di sɔŋ ba. Ala yɛlima la ni laba ti paɣa. Ala yɛlima la ni laba ti paɣa. Ni daa kuna maa ti daa yɛrima yɛltɔɣa ni yi dadaa n karima ka a yɛli sakina ni o yim bom dabina ka a deeri laɣiri dira zuŋɔ laɣiri maa baani ka ti naan ku zaŋ ha yi du. Naŋgban ŋun yɛla lala ŋun yɛla ni daa yɛli o chani o yim boli o tima maa. Fomiya vuri mama ni chaŋ ti paagi m ba pira ni chaŋ ti paai tindaŋ gbaɣinli to zuŋɔ ti chami gariya. Wai! Chira! Nyin ŋuni? Wa! Biɛri maa yaɣiya. N daa kana n daa kana eh yi daa nyaɣa turiba ka di yɛli bi tu n bi tum ni sango. N ba bira turi shɛli daa bi zaba ni ni ka tirisi m mala laa turi ŋɔ maa n daa zaba hali ka n kuli ti kɔŋ gɔm. To nin karitirisi nin karitirisi la n tooni ka a ʒiya maa. A ti kpi noli ʒiya ya ni di suhu bi deegi ŋɔ maa. Ka Di bɛ suhu deega. Ka sandaani ka Di bɛ suhu deega. N ba piri ŋun nina ŋɔ ku nyɛla bia ka di biɛla. Di mi biɛla ti daŋ ni. Ti daŋ ni. Di bala ni ka tirisi n nyɛli. A ni yɛli ka di lirigi paya ŋɔ maa, di biɛhigu m bala. Di biɛla daŋ maa ni. Ka bɛ daa lihi maa gba nini, nyɛ sango bɛ lihi maa ni. Di ka n yɛli o, yɛti nindoo m bala, m ba pira. To ni nindoo m bɔŋɔ maa. A ni ŋɔ ka zaa m-bala, nyini a di da, ka zaa m-bala. Naawuni yɛn bɔh o. Naawuni ni bɔh a. A gbin kpibisi bɛ ka deei Shiri daadɛmsi. shiri ti dundɔŋ maa ni maa. Di zuɣu n yɛtɔɣ shɛli din ba bira bɛ yɛtɔɣ shɛli bɛ ni yɛri ŋɔ maa ti ku saɣi li. O ti ka ti ʒiɛ ka tari ŋɔ maa, o daa tumam ka tura, ka di sa bɔyi kana ni o ti tim sanna. Di zuɣu man ku saɣi li. Maa ni mali yɛtɔɣ shɛli, man ku saɣi yɛtɔɣ shɛli. O ni zaŋ o bihi maa na ka bɛ niŋ bɛ nina polo ka goba zaa kpe ŋɔ maa, so yi bihi m-bala. O ni kul mali sochib shɛli ŋɔ o zaŋ li mi ti ba. A nya bɛ naɣiri bɛ noya shɛm. So yɛli ŋɔ ka so yɛn naɣiri o noli. Bihim bɛ noya. To, di bɔŋɔ maa zaaha, n daa pun yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka yi di daa wum li. Din di kana ŋɔ maa, di naan kana. To lala m-bala maa, paɣ ŋɔ ŋuniya, paɣ ŋɔ simsimiya a yi daa sani, ka a filim maŋmaŋa. N filim maŋmaŋa. To amaa, di kul kuli ka di yi daa n-kana. Babra n guli wula bi kuli maa. Ihi ti ku ban suɣulo. Kama wula n Gafara gafara ba. Bi naan so bi kuli maa. Ɛtɔ gariba. Ka tɔ doli ŋɔ a mali noli turi niriba. To bia biɛhigu. Waligu Mariam. Bia biɛhigu. De tuma ku kana ti na booni ma nimpɔbbu ni. Lala n-nyɛli. Sandaani maa ka bɛ deei bɛ kana ti tim. Ti bɛ ku deei. Ka yɛli yɛtɔɣ yɛri pa taali, Yaa niŋ n suɣilo, ya bi bɔra ka n deei n niŋ sandaani maa n-niŋ a, ka a niŋ suɣilo. A yi ti wum doo ŋɔ ŋuna, shee deei shee suɣilo. Suɣilo yaa, suɣilo kani, m ba bira suɣilo kani, tɔri bɛ yɛli ka suɣilo kani, a a ŋmali o ti paai saha shɛli maa di saɣiya, o kulim o yiŋa, o kulim o yiŋa. M ba bira, zuŋɔ ka a di je yɛn baŋ ni ninkurugu n-nyɛ a bee ninkurugu n-nyɛ a. Zuŋɔ ka a di je yɛn baŋ ni ninkurugu n-nyɛ a. Din ti niŋ ka o so na ti paagi a n-yɛl o, ni o daa pun zaŋla dee a fa na. Ka n ti zaɣisi sandaani maa, domi a wuhi ni bihi maa nyini n-su ba. Biɛri maa yaɣiya. A nyɛla bɛ o. N daa kana ni n ti yɛl o, turi o daa bi tunya. A tammi m ba o daa bela a parichɛra. Ka yɛli ma ni nyiri nufu ŋma ŋɔ o daa tuma lala. Din zoya m ba pira. Shee yuli niŋgbuni bɛ ka dee bini. M ba pira. Shee o daa tuma lala. Ŋun ʒiya ŋɔ maa. Ŋun Ba yoli. ŋɔ maa. Ŋun nini polo kuli lihiri ka man ʒiya maa. Ŋuna wo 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 o bi n zaŋ na ka lahiʒi nyama doli lahiʒibisi yaa bani kpariti kpariti bani niŋdi bimbo n kpɛrina ti booni o yira zuŋɔ o ni ʒiya maa wo malila pua. Pɔi! M ba pira o bi mi ŋun zuɣu ti pua. Ka o biɛli o biɛli ŋɔ o biɛli ŋɔ o ŋɔ o ma maa buɣim maa kuli o yidana maa yiŋa. O o o yidana ŋme o ŋme n kari o bahi na. Ka yi zaŋ kana n ti marigi a dija zuɣu ka yi marigi maa ka ti be n dundɔŋ ni. Ai m ba pira. O malila pua. M ba ah. Pua ŋɔ ma ŋun ʒiya maa. To a yi na gbubi nyin ku chɛ ka a gbubi maa pua ŋmɛli. Di zuɣu m ba pira yɛlimaŋli ŋuna a ni jɛŋ ŋun mini bihi ŋɔ ka n dundɔŋ ni. Naawuni ku di suhu. Naawuni di suhu. Zuɣu ka n baɣa o nyahi maa ni wusi wusi ka di ma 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 chima ti ku saɣi ma ti ku saɣi. Man pun yɛla wa doo ŋɔ ŋuna doo bɛ ti bɔra doo to doo shiri nya a nya n ba bari shɛli n paɣa ŋɔ maa ninkura maa ku vuuri maa tinim zaanda Di zuɣu niŋ suɣulo lee n-deei tandɔya n-di biɛri niŋ suɣulo. Suɣulo daa n-diri o pa yili. Tɔ zuŋɔ ŋɔ, zuŋɔ waya din fo pahi shɛm ŋɔ maa na, ma ŋun gba baŋya bee o gba baŋ? O baŋya. O bi baŋ. Chama, fama noli. A baŋ a nyini. M baŋ bo. Tɔɣu ŋɔ. M baŋ bo. An yo yɛli tibili ka bi fuura wala. Baŋ ŋɔ. Chama, alamu yɛli ka bihi. Alamu tuma ka yɛli ka bihi. Juma yi ti ʒe ŋmari je ni kumbu ŋɔ maa. Eh, Arab yɛri ka bihi m-bala. To m ba biri bi yɛ ka o ni mali puu ŋɔ maa, di ka a yɛri puli maa yɛtɔɣa. Di nyɛ shɛm yaa, eh, Sango, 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 eh, ti ku niŋ yɛtɔɣ waɣila. M ba piri ni yɛri ma shɛm maa yaa, hmm, eh, n wumya. Ehe, ah, ma, n koma, man tu zo nya. Eh, ba ka pumpɔŋ pa, pumpɔŋ yɛ ma ka o ko n-yɛn yi. Paɣa polo maa bi kuna. O beni. Lamina tu bi kulisi lamina tu na. Bi kulisi o na. Di zuɣu n ba pira man ni mali yɛltɔɣa yili shɛli ni n zaŋ ti a ka a zaŋ ti Alija. Alija ŋun dee baŋ ni o kuna ka o mini dee lamina tu ti ʒini to di ŋuna n wumiya. Zaŋ chaŋ yuuna ka ni bo paɣa pahi. La ka ba bɔri a yi baŋ ni o ku saɣi. Ko chim, ko chima. Bihi ayi ŋɔ maa naan niŋ alibarika niŋ bɛ ni. Ko chima. Adija, Adija. N wurim ŋɔ. Yɛn bɔhirila bɔhigu. A ni kuna ti puhi o zuɣu bɛ ka lala? Eh? A ku ku saɣi gba kula paɣaba pa. O zuɣu yaa. Di zuɣu pa pa ni ŋun yina yoli paai na. Mɛlima ŋɔ la, di bomi paai zuɣu. Di chɛrila doo ni tooi bakɔi laasabu ŋun na zuɣu ayi dana. N na bi naai. To chɛ ka ti wum. Adija mi kɔŋko ka m bɔri yiŋa, amaa bihi ayi ŋɔ ŋuna. Ya bihi ayi ŋɔ To yini m-bali yɔɣu. Ma bɛ ku tooi doli ma. O baŋ o ni niŋ shɛm kul o yi da yiŋa, ka ŋun bo gba yi nti ba. Chama ti bo bo ŋun zaŋ a ti kuɣa ka a kuli o yɛma. Di ni nyɛ shɛm ba. Di mi na pa lala yi ma ni wuya yi ba ni nyɛ so. La domi ti ti bi bɔri shee je bee ti da. A di ni wuya yi ba ni nyɛ so. Ma yi o niŋ gbubili. Ni bo. Ni ŋun zaŋ o ti bu ba. Ni yi na buara B13. Ai, to B13. Bulimi niŋ tom. To ti zaŋ kuli B13. Kai na buara. Bapra. Ba ku tooi baŋ doma ma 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 yaɣa ka do yino ban kpɛri na dabba gari kɔbiga ka yɛli wula. To maa tula na zuɣu di ʒi kuli n bɛni n bɔri ku kana ti kpuɣi n ti wum ka zaŋ labina ka n bɔ kpuɣi n ti fib ka n bɔ ni wula a kuli ma nyɛ bɔri. Ti na yɛn tɔrila a maa ti na lan ʒiya ni yɛli a kɔbili ni nyin ŋɔ a kɔbili ni a kpari kulisi bɛ ka leei babililana a kɔbili ni nyin ŋɔ. Yidana n bila bɔri ni niriba ayi ŋɔ maa yi so garigi yɛltɔɣa maa mani n deeg o n deeg o n zaŋ n nuu pa o zuɣu di zuɣu chɛli kpaŋɔ bihi ŋɔ maa a yidana maa ni bolo na ti n ti tim sandaari ni ŋɔ Ka di bo dee ŋun be zaŋ a gba ti puu maa ka di bo o shee. Di ji zaaha ni nyɛ shɛli m-bala. M ba bira, m ba bira, eh, a diŋ a yili ŋɔ ka bɛ ni be. Niŋ suɣilo. Ya Ba ŋun deei ba. Bihi ŋɔ maa bee o. Eh, a yɛn na deei ba. Bɛ kula kuna m-biɛli ŋun yɛn mɔri bɛ kula kuna. Ah, maa di jɛ ŋun yɛli ni o kuna ka o mini paɣa polo maa ti be. To di ŋuna ŋun ni tooi kuna Zaŋ chaŋ yuuni na. Ka di bo pa bahi. O mi a kuli o lee kpɛri dooni. Di tu ni o baŋ la ka zaasa yiɣisi. O mi kpe dooni. Bakɔi. Bakɔi ma pɔra. Naawuni ba bira bakɔi pɔra. Doo maa ni ka o kpɛri ka mali ka di baai ŋɔ maa. O lan kpe. O chɛ ba. Hal kuli beni la hal ti kpi. Hal nyaɣisi maa bi lee wum li. Di zuɣu Chɛ ba. man bi lee niŋ yɛtɔɣ wɔɣila yaa. Zuɣu Ba ŋɔ. pira ni suhu soli. Chɛ ba. Naawuni deei suhigu. Ba pira bia ŋɔ maa ŋuna ban yiŋ yee. Ban be n yiŋ ŋɔ ni baŋ ni yɛn mali li shɛm. Lɔri kpɛm kuli ma. Naawuni deei suhigu. Kuli ma. Wankana. O ku kana. Wankana, wankana. Bɛ tibili ŋɔ. Bɛ bala ni bia ku fuhim ŋɔ maa jɛrigu yuŋ. Jɛri tibili ŋɔ. Sheegi. Man paɣaba ni pun yɛliya bee ka lala. Di zuɣu kuli yɛla ka ti beni. Di naan ma. Man paɣaba ni pun yɛliya. Naawuni di ni pali m ba piri zuɣu. Di ni pali ma mini jɛli. Ti naan kari bɛ zaa bahi yɔɣu. Niŋ suɣilo. N sina ŋɔ. Niŋ suɣilo. Niŋ suɣilo. Chamiya. Niŋ suɣilo. Ka so a ku nya ka bia ka chirichi o ma paɣa ŋɔ a gbin kpulisi bee ka dahi kpɛlisi a ka a barika. Chama. Tungu maa, tungu maa n yɛn guui bin kpalim hankali. Paɣaba simsi ka o bori di o kɔŋko doo yili. Domin ti Duuma la Naawuni na ti tamla ni nam doo, o namla doo ni o kom paɣaba anahi. A nyɛ o zuŋɔ ŋɔ bihi ŋɔ maa, a nyɛ o zuŋɔ ŋɔ bihi ŋɔ maa. To ŋɔ maa yɛn wuhi hankali, n wuhi a taba hankali pahi. Ŋun kam zaa ha ti yiɣisi n yɛn gbi biɛri shɛli a ni bɛ ŋɔ maa. Din ti yɛn bahi luɣ shɛm m-bɔŋɔ maa. Di zuɣu bɛn kpalim ni saɣigi a ŋɔ a bi di di daanfaani, a bi nya di gbinni. Yiɣisiya, yiɣisiya kpe di dundɔŋ ni. Kpɛmiya, kpɛmiya dundɔŋ ni. Amin.